Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen i ɣ-d-ittwalin. Ass-a, ad neddu d Taddart TV, ad nwali amek wid yettaken tayet ɣer tmurt, amek i qeddcen, d acu isenfaren i d-wwin akken ad ssawḍen tayet i tmurt n Leqbayel i yenṭerren deg unebdu-agi yezrin, ar ass-agi i mazal daɣen tikit teḥwaǧ tayet. Ur nezmir ara ad nebdu tadwilt-agi-ni, send ilaq ad nefk tabɣest i tal tin, i yal win tḥuza tmes. Ad s-nini iɣsan-nwen di talwit, ad fell-awen isuref, tabɣest i twaculin-nsen. Daɣen tin neɣ win tawacult, yeɛni tḥuza, i iḥuza unfafad, ad wen-nini daɣen tikit tabɣest. Ad steɛfun di talwit. Akken daɣen tikit, nessaram yal win yellan d anekruf ass-agi-ni, ilaq ad d-yeffeɣ, ad yili deg twacult-ines. Ihi ass-agi-ni ad neddu d yiwet n terbaɛt, dagi-ni di Lkanada, di Lkibek, La Main Tendue pour la Kabylie, tayet si tmurt n Leqbayel, i d-yellan deg unebdu-agi yezrin, tagi-ni d tarbaɛt anda llant tlawin-agi ticebḥanin. Azul. Tella weltma-tneɣ Ḥasina, azul a Ḥasina. Azul fell-ak a Lmehdi. Tella weltma-tneɣ Malika Ḥusin, azul a Malika. Azul a Lmehdi. Tella weltma-tneɣ daɣen tikit Mlaɛi. Azul. Donc yelha ad nini daɣen tikit aṭas i iqedcen yid-sent, nutni ad d-yawin ameslay, mačči ala nutni, meḥsub ass-agi ad mmeslayent, yelha. Ayɣer? Axaṭer bɣant ad rrent tajmilt, tanemmirt, i tal tin neɣ win i sent-ifkan tayet dagini, ama dagi di Lkanada, ama dihin daɣen di tmurt, axaṭer ma ar tmurt daɣen tikit, ur ifuk ara leqdic si Kanada, ilaq ad afen daɣen tikit dihin di tmurt, amek yeɛni ara yaweḍ wayen i d-wwint i wid yeɛni yenṭerren. Daɣen tikit ilaq ad tili tezdeg. Tezdeg di leqdic, akken imdanen ad walin win i d-ifkan tayet, ad s-yini, ur fkiɣ ara tayet kan akkagini, donc yewweḍ ar tmurt, imdanen ad ferḥen. Akken i daɣen tikit, ma usan-d isenfaren wiyaḍ, ad ddun ar zdat. Akka? Ihi, ad nebdu isteqsiyen-nneɣ, nekk heggaɣ-d yiwet tkarnit akkagini. Donc, tarbaɛt Main Tendue pour la Kabylie, tayet i tmurt n Leqbayel. Aseqsi amezwaru, amek i d-ilul usenfar-agi, tikti, melmi? Melmi, ma tzemrem ad d-tefkem akkagini la date? Donc, azul Lmehdi, azul win ay isellan, wid i ɣ-d-yettwalin. Donc, ma ak-d-fkeɣ la date, la date tamezwarut ur kul deg teḍra tmes-agi, le 9 août 2021, d ass deg way tekker tmes di la Kabylie, ad iniɣ ad yerḥem Rebbi urkelli wid i yemmuten, lkuraj urkelli i yimawlan. Azekka-nni di 10 deg waggur kan, donc, ssiwleɣ i yiwet gar tejmaɛin-tagi neɣ temdukal urkelli, bac akken ara ad nqelleb jmiɛ urkelli, acu i ilaq ad nexdem bac akken ad nɛawen la Kabylie-nni-nneɣ. Umbeɛd dinna nexdem-d asiwel-agi, nexdem le premier rassemblement dagi di Montréal, di le parc Maisonneuve, exactement le 10 août 2021. Et le rassemblement-agi, nehder-d urkelli ɣef ayen i teddu ad nexdem ɣef l'action-agi, mais ur gmin ara belli ad teḍru c'est une action ara yeṭṭfen urkelli 6 cchur neɣ kter. Am akken nella akka ass-agi. I syenna si 10 deg waggur-nni mi nexdem le rassemblement di le parc Maisonneuve, nexdem-d un appel, et le 14 août, nexdem un deuxième rassemblement, andi déjà nukti nemnal di 11 id-nta, nexdem tout de suite un groupe, nexdem un appel aussi le groupe n yessi-s n tmurt, dinna nexdem-d, nsewjed-d un plan d'action. Yeɛni, acu ilaq urkelli ad nexdem, étape par étape. Et syenna commence vraiment les réunions gar-anteɣ urkelli 11 id-nta, seg wass-nni, yeɛni, ur neḥbis ar ass-a, bac akken nqelleb-d d acu ilaq ad nexdem, acu les actions ara nexdem sur le terrain, bac akken ad nɛawen la Kabylie-nni-nneɣ. Atan ihi fkiɣ-ak-d les dates, a Lmehdi. Tanemmirt. Axaṭer mačči d ayen isehlen, a Ḥasina. Ur temyussanemt ara, d asenfar akken kan yebda. Ilaq ad tjemɛemt daɣen wid ara iqedcen, mačči d yiwen umdan, neɣ d sin, neɣ tlata. Donc, exactement. Tessawlemt, akka i d-teqqar weltma-tneɣ Malika, temlalemt, après, tzemreḍ ad d-tiniḍ amek i d-ddant tiyaḍ, rnant-d ar wegraw-agi-nkent? Azul fell-awen, ɛeslama-nwen ar ɣur-neɣ dagi i telwit, tedwilt-agi. Donc, tamezwarut, ad s-iniɣ tanemmirt i Lmehdi, tanemmirt i Malika, tanemmirt a Melɛid, imi d-nruḥ ass-agi deg usemmiḍ-agi, Mehdi. Negrez ciṭuḥ, mais toujours dans la bonne action. Ur yeshil ara akka d-tenniḍ, mais ticki tesɛiḍ lḥaǧa deg wul, nekkni netturebba-d, nekkni tiqbayliyin. Amek i qqaren, ma t-id-iniɣ akkagi, tḥusseḍ s nnif-nni i nesɛa akkagi, si tuddar akken ma nella i d-nusa, ur yeshil ara ad tjemɛeḍ. Mi nemsawal wamgar-nteɣ, ulac tin iḥebsen, akken ma nella, akken d-tenna Malika, di 11 yid-nteɣ. D ṣṣeḥ ur nemyussan ara akken ma nella. Tura, bon, nekk Melɛid d tameddakelt-iw, Malika d tameddakelt-iw, nemyussan, mi llant tiyaḍ ur nemyussan ara mliḥ. Mi tzemreḍ ara ad tamneḍ amek, f laǧal l'action-agi, f laǧal lemɛawna, nemyejmaɛ-d, newwi ṛṛay-nni lɛali, la bonne décision pour aider. Nerra akk ayen nniḍen ar deffir. L'objectif, c'est ad nɛiwen taqbaylit, ad nɛiwen tuddar-agi-nneɣ. Amek? Nehḍer, akka d-nniɣ, fiḥel ma nɛiwed-d ayen i d-nenna, après le parc-nni, tout ça, ad k-d-iniɣ, des fois nettemsawal tlata iberdan, rebɛa deg wass, ur yeshil ara, llant tid imiren d tixeddamin, llant tid llan en vacances, mbeɛd yiwet tuɣal ar uxeddim. Ur k-d-qqareɣ ara daymen nettemsefham f yiwen n ṛṛay, mais ma tiliḍ ṛṛay-ik iban d acu tebɣiḍ, à la fin nettemsefham, nennejmaɛ f yiwen n ṛṛay, nemsefham acu nebɣa nexdem, nemsefham acu, amek i ilaq ad nɛiwen, ṛṛayat qwan, xaṭer ma tiliḍ tbeɛdeḍ ɣef wid-ik, alukan ad tafeḍ kullec ad sen-tessiwḍeḍ, mais imir-nni, finalement, ur yeshil ara. Akka k-d-tenna weltma-tneɣ Malika, Melɛid ad d-tkemmel diɣen après. Ur nenwi ara ad d-nawi setta wagguren, sebɛa wagguren-agi. Xaṭer ma gezmeɣ awal s tament, ha? Akka, a Ṛebbi. Xaṭer mačči kan ad nejmaɛeḍ dagini, ilaq, xaṭer mačči d yiwet tɣawsa daɣen tikti axir yellan daxel, ad tjemɛeḍ, txemmem daɣ taɣawsa tayeḍ, tjemɛemt-d idrimen. Exactement. Ilaq ad tawḍem anda ad tjemɛem, ilaq ad tceggɛem ar tmurt, ilaq ad tetbeɛem akk leqdic-agi-nni alma wwḍen ar dihin. Unadi, wala nekk iga ma tasini, d lḥaǧa tamecṭuḥt, d taɣawsa kan tamecṭuḥt, ameɛna ɣef tmurt-nneɣ, ɣef wid-nneɣ. D ṣṣeḥ. Txedmemt, yeɛni, ayen zeddigen, ayen zeddigen, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Mliḥ, donc, aseqsi amezwaru ɣef, xaṭer aṭas n tɣawsiwin i txedmem akka d-nniɣ, tjemɛemt-id ayen at des articles, hein, akka? D ijdiden, d ijdiden i d-tjemɛem, akka? Ijdiden. Ma tzemreḍ ad d-tiniḍ d acu i yellan daxel, acu i d-tjemɛem, est-ce que d lqecc, neɣ d tiɣawsiwin tiyaḍ, d articles scolaires igerdan, neɣ d acu i yellan daxel? Daɣen tikit, ma yeshel-akent ujmaɛ-nni, anda i t-tsersem, atan ur ssawḍeɣ amlal. Azul fell-awen, donc, merci beaucoup les filles de votre présence. D ṣṣeḥ akkagi, umbeɛd ad kemmleɣ ɣef wawal n teqcicin-agi. On a départagé les tâches, tella tin ixeddmen la rédaction. D'ailleurs, on a commencé par la lettre-nni qu'on a envoyée aux autorités yellan dagi di Montréal. Après, ça a lancé la collecte d'argent, GoFundMe. Ta, tiyaḍ, on s'est occupé, nejmeɛ-d, on a désigné des familles, wanda, zeɛma, di Nord, di Laval, Longueuil, Montréal, Brossard, akka. Ouais, c'est bon. On a réparti akkagi, après, tejmaɛayen. Les points de chute. Exactement. Les points de chute. Umbeɛd tejmaɛen lɛibad, ttwalin les familles qui sont proches d'eux. Puis après, nettawi-d, imi ara d-nejmaɛen aṭas les boîtes, nettruḥu nettawi-ten-id, neɣ llan wiyaḍ ttawin-d directement. Umbeɛd llan lɛibad, ad sen-ibarek Rebbi, i ɣen-ifkan les locaux-nsen, am Mahmoud Abapri, marché Djurdjura, yella aussi marché Mon Village, yella un autre point de chute, coiffure Djurdjura. Coiffure Djurdjura. Et wigi akk les points de chute irkelli, nesrusu dinna, nsers-iten comme, on les a utilisés comme des dépôts. Umbeɛd nettawi-d irkelli, le point de chute ameqqran ɣer Mahmoud Abapri, dinna qu'on a emballé irkelli. Et pour répondre à ta question, la fourniture scolaire, llan iceṭṭiḍen d ijdiden, Illa kra, les médicaments, les pansements. Yeɛni, axaṭer, semḥi, axaṭer yella ad d-nesmekti, di teswiɛt-nni n tmes, aṭas i yerɣan, aṭas i ffɣen ixxamen-nsen, ur yesɛi ara axxam. Donc, kunemti txemmem akk wagini bac ad tessiwḍemt ayen ara iḥwaǧen, ayen ara sqedcen. Exactement, les jouets, llebsa, yeɛni toutes sortes de choses. Il y avait pas de limite, ad tawiḍ waya neɣ aya neɣ aya neɣ aya. Mais la majorité du temps, yeɛni, c'était la fourniture scolaire. La fourniture scolaire, ouais. Pour les enfants. Pour les enfants. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ad uɣaleɣ kan ar yiwen n tneqqiḍt tamecṭuḥt tgerrez ayen i tenniḍ-tt-id. Oui. Tennamt-d comme quoi txedmemt ayen, une lettre, les autorités dagini, akken ad sen-tinim aql-aɣ ad nexdem une collecte de fonds, ainsi de suite. Txedmemt tagi, tagi d lha. Nexdem-itt, nexdem-itt, nceggeɛ-itt i lbiru n Justin Trudeau, nceggeɛ à tous les bureaux des instances, yeɛni politiques, au niveau du Québec et au niveau du Canada. C'est tout un travail, là. Tura, est-ce que txedmemt akken ad ẓren, en même temps pour vous protéger, comme quoi, neɣ amek? Nexdem bac ad ten-nesseɛlem déjà que aql-aɣ c'est une communauté assez importante dagi di Québec, et pour les informer également de ce qui se passe dans notre Kabylie, di tmurt-nneɣ, dans notre, akken qqaren, ansi d-nekka, ad ɣ-issinen mliḥ. Aql-aɣ nettwaqreḥ. Nettwaqreḥ aṭas, aṭas, mais yella kra swayes i zemren ad d-ɛiwnen. Et c'est suite à ça aussi, nexdem la collecte de fonds, u swayes daɣen i d-nejmeɛ iṣurdiyen, tagi daɣen i d tamsalt f waya ad nehder mbeɛd. Ad nehder fell-as. Exactement. Tanemmirt tameqqrant. Newweḍ tura, atan aṭas, aṭas n tɣawsiwin i tjemɛem, walaɣ, lliɣ même dinna ass-nni mi akken i lkuntinir-nni. Tɛawneḍ, mačči teẓriḍ kan. Ɛawneɣ ciṭ, meɛna xedmeɣ, xedmeɣ akken ulac. Tɛawneḍ. Meḥsub wid i ɣ-d-yettwalin di ɛeddit, ad s-inin, ilaq ad tissineḍ imdanen. Ilaq ad teẓreḍ wi yesɛan lkuntinir, wi yesɛan un entrepôt, anda ad tesserseḍ. Yeshel leqdic-agi-ni unadi, xaṭer tura s-tiniḍ ad ceggɛeɣ ɣer tmurt, d awal. Ma ad tɛeddiḍ ar wennar, d aserwet. Effectivement. Tessizdigeḍ, akka. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ma yeshel, ma tzemremt kan ad d-tawimt awal ɣef wayagi, ɣef lkuntinir-agi-ni, amek i t-id-tewwim, l'entrepôt-nni, ha? Vas-y, Mlay, vas-y. Allez-y, je vous laisse la parole. Vas-y, Ḥasina. Allez-y. Iwacu? Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Donc, ad k-d-ḥkuɣ amek. Donc, lkuntinir-agi, amek i teqqareḍ akka, wellah, isem-ik, a Lmehdi, mačči d lḥaǧa isehlen, yeɛni, bac ad tafeḍ win i k-iɛawnen. Di tmurt n lɣerba, di tmurt anda kul yiwet zeyent-aɣ, amek i d-nnant teqcicin-agi, timeddukal-iw zgellin, ta txeddem, ta tesɛa dderya, ta tesɛa des responsabilités, mačči d ayen i isehlen akk. Donc, mi d-nufa lkuntinir-agi, yeɛni, amezwaru, lkuntinir ukud i nexdem des stratégies, ukud i ɣ-d-ildin tiwwura. Win aɣ-d-ildin tawwurt anda ad nsers lqecc, ildi-yaɣ tawwurt. Umbeɛd ɣlint-d kra n les difficultés. C'est sûr que dans chaque action, surtout une action aussi complexe am tagi nexdem akka, ur tezmireḍ ad tt-txedmeḍ kan d'une manière très, très facile. Ilaq des communications, ilaq une collaboration. Nekk di lxedma-yi wa nhedder aṭas ɣef la collaboration. Et dans la collaboration, ilaq une communication efficace. Et donc, mi ara d-tafeḍ akkenni, il y a des obstacles, il faut immédiatement y remédier. Donc, il faut d-tafeḍ des solutions de rechange. Il faut, ilaq ad d-tafeḍ immédiatement une solution. Tesɛamt un petit retard apparemment, hein. Nesɛa, effectivement, tout le monde est au courant. Et puis, on l'a dit haut et bien akken qqaren. Mais effectivement, on a donné des justifications i wacu nesɛa retard-agi. Le conteneur, hein. Le conteneur, exactement. Donc, le conteneur-nni, d ayen ulac-it, parce qu'il y avait des difficultés, et puis on n'hésite pas de le dire, pour des raisons X, qu'on va pas nommer, bien sûr, sur le plateau, mais tout de suite, on a trouvé, tout de suite, nexdem une réunion d'urgence gar-anteɣ, 11 yid-nteɣ, on a discuté, puis on a trouvé une solution de rechange immédiatement, et on a trouvé une solution. Et c'est pas évident. Non, non, c'est clair, c'est pas évident, mais c'est pas évident. Mais même, Mais ma tɛewleḍ, tesɛiḍ la volonté, hataya, hataya. La motivation. Win yebɣan, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yebɣa, iḥemmel, yeɛni, nḥemmel la Kabylie, deg wul-nneɣ, nḥemmel-itt, nruḥ, akken qqaren s lǧehd, nruḥ avec une conviction. Ccɣel am akken i neggul, ad naweḍ jusqu'au bout. D'accord, c'est ça, il faut pas. Donc, dès qu'il y a un obstacle, il faut trouver une solution, un plan B. Il y a un plan A qui n'a pas fonctionné, puis on condamne personne. Ilaq ad naf une solution. Donc, yelha asenfar, ma txedmeḍ asenfar, yal asenfar, ama d asenfar iman-ik kan, llan wuguren akka imecṭaḥ, meɛna ma yella akkagi d afud, d tayet ara tefkeḍ ar tmurt, win umi tenniḍ akken aql-i da. Tanemmirt. Yella wayagi da. Exactement. Win ara tiniḍ akken aql-i da. Aql-i da, et puis même le travail de groupe, d'équipe-agi nesɛa akka, c'est un travail aussi colossal. Llant tid i yeǧǧan lxedma-nsent, llant tid i yeǧǧan arraw-nsent imecṭaḥ ad ttrun, xeddment did-nteɣ, elles répondent aux appels-nni nxeddem, des fois nettaweḍ jusqu'à 3 heures d'appel, nekkni aql-aɣ nhedder, on essaye de trouver des solutions. Ur nettemsefham ara akkit, surtout les points akken ma nella, mais toujours est-il, vers la fin, nettaf toujours une solution commune. Voilà. D asenfar igerrzen ayendin, tamurt n Leqbayel. Aṭas, yeɛni, mačči ar yiwet terbaɛt neɣ snat, tidukliwin, tuddsiwin, ama si Lkanada, ama si Fransa, ama si Legliz, si Marikan, fkan-d akk tayet, yal yiwen amek yezmer. Yiwen yefka-d d akud-ines, d lweqt-ines, yiwen yefka-d d idrimen, yiwen yefka-d aql-ik, aql-i da, yiwen d ameslay kan, d aẓidan, akin aql-i dagini, ma teḥwaǧem-iyi. D ayen i yessawḍen aṭas n ssamaḥ, ur tezmireḍ ara, aṭas, teḥwaǧ aṭas tmurt n Leqbayel. Ass-agi teḥwaǧ ayendin, aṭas n tɣawsiwin, ameɛna ur d-yefkan tayet, aḥuddu aḥunnu, tajmilt akk i tin i win i ixedcen. Ad uɣaleɣ kan ar le conteneur-agi, akken walaɣ yeččur, yeɛni meqqer quand même, aṭas n tɣawsiwin tjemɛem. Oui, d ṣṣeḥ, aṭas. C'est, walaɣ, c'est vraiment, c'est, waouh, c'est aḥuddu aḥunnu fell-akent. Tzemreḍ ad d-tiniḍ tiqbayliyin, tiwaculin iqbayliyin i yellan dagini, meḥsub fkan-d afud, fkant-d, ruḥent-d, meḥsub ur cuḥet ara. Vraiment, kan ad twaliḍ akkagi ma keččment akk leḥwayeǧ-nni, vraiment, c'est quelque chose. Ur numin ara, ur numin ara d-yekcem akk wannect-nni. Voilà, ma tettwaqerḥeḍ akka. Yernu tella lḥaǧa daɣen i tiqcicin, ma tecfamt, mi nebda akkenni, ur neɛlim ara d acu ad nejmeɛ, ur neɛlim ara belli que l'action va prendre autant d'ampleur, autant de temps. Nekkni nenwa ad nejmeɛ, peut-être ad nexdem une vente de garage, peut-être ad nexdem, ad nejmeɛ kan lqecc, yeɛni même aqdim et tout, mais d'un coup, il a fallu ad nejmeɛ lqecc vraiment ijdiden. Mais on s'attendait pas à une... Di tazwara, nnan-as d lqecc kan, lqecc kan, mais après nnan-as ilaq ad yili d ajdid. Ilaq ad yili d ajdid. Parce que nxemmem diɣen, bon, ẓriɣ ma zemreɣ ad d-iniɣ malheureusement, mais c'est pas vraiment ça. Parce que nekkni nenwa-yas, akken i k-d-nniɣ, nenwa-yas, nxemmem la rentrée scolaire. Nenna-yas au moins ad nessefreḥ igerdan. Ad nessefreḥ igerdan pour la rentrée. Mais c'est pas grave, yusa-d akk d useggas ajdid, nerra-tt d Noël di tmurt. 24 décembre. Le 24 décembre, bḍan, exactement. Bḍan les cadeaux, ferḥen igerdan, ferḥen imawlan, ferḥen akk wanwa ɣer yewwḍen, ad sen-ibarek Rebbi akk diɣen wigad akk i d-yefkan afus. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Sɛiɣ aseqsi wayeḍ, axaṭer tura atan tewwḍemt, tesɛamt un conteneur, un entrepôt, imdanen, tiwaculin fkant-d ayen i d-fkant, ameɛna ilaq ad yaweḍ ar tmurt, ad yaweḍ ar tmurt. Yuma ad tceggɛeḍ, donc, kunemti ama ahat tella tdukliwin, aṭas n tdukliwin i yellan di tmurt. Ad teṭṭfeḍ Bgayet, ad tefkeḍ Tizi Wezzu, ad tefkeḍ Tubiret, neɣ amek txedmemt, anda i d-teṭṭfemt akk les associations, amek daɣen tikit i d-naf tagi, ma tnaf tagi, neɣ tessawlem i 15, textarem rebɛa, ma tzemremt ad d-tawim ameslay ɣef wayagi? Il y avait, nxeddem-d un post di le groupe-nni-nneɣ, justement, n yessi-s n tmurt. Nni-as ad tefkemt akk les associations n tuddar-agi yerɣan. Fkant-d, mbeɛd nekkni di le plan d'action-nneɣ, il y avait un fichier, nɛemmer akk deg-s les noms des associations. Igerrez. Mbeɛd asmi d-yiweḍ lweqt-nni, wanda neḥwaǧ, dayen la marchandise tewweḍ-d, dayen xlaṣ ilaq ad tt-nceggeɛ, on a contacté, nebda nefreq, nefreq deg wagar-nteɣ, 11 femmes-nni. Nenna-yas ad asent-nessiwel i les associations. Après, llant tigad, malheureusement, ur d-répondint ara. Tiyaḍ ɛeṭṭlent i wakken ad d-répondint. Umbeɛd, nuɣal, il y avait juste cinq qui ont répondu. Cinq. Cinq, yiwet ɣer weltma. Exactement. Ah oui, d'accord. Donc, contactint ar dinna. Tzemreḍ ad ameslay, Malika? Donc, am akken d-nenna kan, lɛib, il y avait des associations déjà préétablies. Donc, nekkenti, on s'est mise quand même à travailler là-dessus. Il y a des associations, am akken d-nenna kan, qui ont répondu. Il y avait cinq, yaxa kan lɛib. Oui. Umbeɛd yiwet, elle n'a pas continué à nous répondre, ccɣel am akken tewwet nneḥ dayen. Donc, automatiquement, nekkenti ad nruḥ avec les quatre-nni i d-répondin. Et parmi les quatre, il y a une connaissance aussi parmi le groupe qu'on a utilisé, di Tizi Ouzou. Et puis, les quatre associations, tella l'Arc-en-Ciel, tella la main, Iḥesnawen. Iḥesnawen. Tella la main sur le cœur, di Tizi Ouzou. Tella Tariq, l'association Tariq, anda akken, Larebɛa n At Yiraten. Et puis, tayeḍ-nni n Lbaraka, c'est Iwaḍiyen. Iwaḍiyen. Voilà, donc on a sélectionné vraiment rebɛa qui ont collaboré, qui ont répondu à notre appel. I d-nnan aql-aɣ da pour recevoir les dons-agi ad tceggɛem akka ar tmurt. Après, mi wwḍen ar dinna, d nutni i iwalan amek ad t-ferqen, neɣ amek? Ben, mi wwḍen ar dinna, nekkenti, teẓriḍ akk les couleurs, les couleurs, les trois couleurs de la Kabylie, là, chaque association avec sa couleur. Ok. L'idée, Malika, on n'hésite jamais à la remercier. Nenna-as nekkini ad nfak l'action, ad s-nexdem le diplôme. Non, xaṭi, ur kem-ttarraɣ ara d tazeggaɣt, mais il faut dire, ilaq ad d-nini ayen yellan, nekkini, j'ai toujours été comme ça. Faut être reconnaissant, faut dire les vraies choses. Donc, Malika tefka-d l'idée, ad nexdem, ad nkolori les boîtes-nni, selon, ccɣel, llant verte, rouge, jaune et tout ça. Comme ça, iban ma awḍent ar dihin, ad nẓer anwi yewwin la couleur, anwi yewwin la couleur, anwi yewwin tagini. Mais en même temps, dagini ur neḥbis ara nekkenti, mi d-rrant les associations-agi, rrant-d oui, mais on doit s'assurer, ilaq ad nẓer belli d ṣṣeḥ wwin, xaṭer vis-à-vis des gens, qqaren, tu fais une bonne action, keččini teẓriḍ, tu es en train de faire une bonne action. Mais pour que ça soit crédible, pour que les gens ad gen deg-k laman, fkan-ak-id et tout ça, ilaq ad sen-d-terreḍ belli atah yewweḍ lxir-nni ar imawlan-nsen. Donc, nekkenti, netbeɛ diɣen abrid-nni, i amek ara awḍent les associations-nni, nqelleb le transport, nqelleb, ilaq ad ruḥen, ma zemren ad d-asen ad ten-awin weḥd-sen, neɣ ad sen-id-naf wid ad ten-iɛiwnen. Aṭas i iqeddcen deffir. Exactement. Llan wid zemren, llan wid nekkni i sen-id-yufan amek ara ten-nessiweḍ. Ay, yernu les boîtes-agi daɣen, bac akken-nni, l'idée des couleurs i wacu, parce que on avait de grandes boîtes, u nesɛa les boîtes timecṭaḥ, nesɛa les moyennes. Safi nekkenti, bac ur nxeddem ara lferq gar l'association-nni, par exemple, i tettjiri Melɛid, neɣ d Ḥasina, neɣ d nekk, neɣ d tayeḍ, ilaq ad sen-nefk swaswa. Tesma nexdem am akken le même nombre de couleurs jaune, de couleurs verte et de couleurs orange. Voilà, c'est, nruḥ égalité, yeɛni. Nejmeɛ-d acḥal akken, Melɛid, 513 les boîtes. 517 les boîtes. Amat ceggɛen-awen-t-id ahat mi d-ṭṭfen ar din, amat llant twellafin i wen-d-ceggɛen akka, des petites capsules akka vidéo, ad t-id-nseddu. Oui, ad t-id-nseddu, inchallah. Ad t-id-nseddu, anda ur d-tteddun ara wudmawen, yeɛni, par respect à la dignité des personnes. C'est pour ça qu'on n'a pas diffusé, yeɛni, des photos, neɣ des vidéos. Nettqadar lɣaci-nni. Donc, mais si tu trouves un moyen, anda txedmeḍ kra n les vidéos, anda ur d-tteddun ara wudmawen n lɛibad, ça serait apprécié. Yella waya. Tanemmirt, d ayen yessefraḥen ayen din aṭas, aṭas. Meḥsub imdanen i d-isellen ad ẓren ayen i d-fkan, atan yewweḍ ɣer tmurt. Yewweḍ ɣer tmurt, yewweḍ ar wid, yeɛni, i yeḥwaǧen. D ayen igerrzen. Ad d-nuɣal ar uḥric wayeḍ, aḥric wayeḍ. Txedmemt daɣen asenfar wayeḍ, ur teqqim ara kan d Ur teqqim ara kan d lqecc kan, ikarṭunen-agi, le conteneur, ya, meɛna daɣen tjemɛemt-d idrimen. Akka, donc là, txedmemt, kunwi, acu ttawil txedmemt? Ma fkan di Leqbayel, Leqbayel, ma d axaṭer aṭas, ilaq ad ẓren yimdanen diɣen tigi, aṭas diɣen tigi les collectes de fonds i yellan. D ṣṣeḥ. Mačči d aṭas, Leqbayel akk, d ṣṣeḥ. Huzzen akk iman-nsen, kkren akken ad ɛawnen ar tmurt n Leqbayel. Mačči d yiwet, mačči d snat. Tin ifuken, xaṭer ma necfa, aṭṭan-agi anfafad-nni, Covid-19, aṭas daɣen i d-nejmeɛ, i d-jemɛent tdukliwin, tuddsiwin, les concentrateurs, idrimen ad nceggeɛ ar tmurt, aɣ-d aya, xdem aya, tid akk tejmaɛt aṭas, yal ass d leqdic ameqqran, ha? D ṣṣeḥ. Tewweḍ tmes-agi daɣen tiki tejmeɛ-d, donc Leqbayel akk aḥuddu aḥunnu fell-asen, anda ma llan deg umaḍal s umata, fkan-d, nnan-d aql-aɣ dagini, d ayen igerrzen. Ma tzemremt akka ad d-tawimt akka ameslay ɣef yidrimen-agini i d-tjemɛemt, amek, acu ttawil txedmemt akken ad t-id-tjemɛemt? Ma fkan deg ufus ar ufus, neɣ amek? Tous les moyens étaient bons pour justement ramasser l'argent, mais on a utilisé la plateforme GoFundMe. Mais en même temps, llan lɣaci d-ifkan akkagi s afus, llan wiyaḍ dans des comptes personnels directement. Un compte à compte. Exactement. Donc, virement direct. Mais vraiment, tous les moyens étaient bons pour ramasser. Oui, oui. Donc, nejmeɛ-d iṣurdiyen-agi, mbeɛd llan deg yiwen n compte. Nekkenti, qu'est-ce qu'on a fait daɣen, mi ara d-nehḍer ɣef les associations, i wigi d-nehḍer zgelli. Nekkni, i wacu neǧǧa iṣurdiyen d ineggura? Bac akken, yeɛni, ad nehḍer fell-asen, neɣ ad ten-nessexdem, axaṭer daɣen iṣurdiyen-agi, yella daɣen i uproblème daɣen deg-sen, axaṭer nesɛa problème akked GoFundMe. Akka. Tfehmeḍ? Yernu k-d-heddreɣ akka parce que par transparence i k-d-heddreɣ akka ass-agi, bac ad k-d-iniɣ belli effectivement nesɛa daɣen certains obstacles à ce stade-ci, mais nekkenti, tout en travaillant avec les associations-nni concernant lqecc-nni, en même temps, nekkenti ur neɛlim ara acḥal ad ɣ-d-tesqam l'action-nni, acḥal ara nxelleṣ le conteneur, acḥal, donc c'est pour ça on a décidé akkit di 11 yid-nteɣ. Transport di tmurt. Transport di tmurt, ur neẓri ara acu, ccɣel, c'est la première expérience qu'on a vécue. Donc ilaq ad nɛac ciṭuḥ l'expérience bac ad neɛlem comment ça se passe. Donc neǧǧa iṣurdiyen-nni armi d umbeɛd. D acu nexdem umbeɛd? Mi ten-id-nessufeɣ si le compte-nni n GoFundMe, ifreq ɣef sin, ifreq la somme-nni. D'ailleurs, j'ai les chiffres dagi ma tebɣiḍ-ten, mais à peu près, yelha, yelha. Exactement. Donc, les chiffres, tenniḍ 513 boîtes i tceggɛemt akka. Anɛam. 514 boîtes. 514 boîtes. Mačči d leḥsab, mais meɛna wid i d-yefkan ad ẓren belli Exactement. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Fkan-d lamana, lamana tewweḍ bab-is. Dagi tura, iṣurdiyen negzem-iten ɣef sin. L'association n l'Arc-en-Ciel, i wukud i tella en contact Melɛid, et de l'association La Main sur le Cœur, wukud i lliɣ nekkini en contact à Tizi Ouzou. La somme tella 5596 et 17 sous chaque association. Dollars. Dollars. Ad ak-ten-id-iniɣ s imelyan n Lezzayer. Nefka-yasen exactement 86 imelyan u 250 en dinars, n dihenna. Isselmen. Donc, ma yella tebɣiḍ daɣen ad k-d-nefk un petit détail d acu d-uɣen akk fell-asen. Nutni daɣen i d-fkan, d acu d-uɣen fell-asen? Ben oui, avec les factures, kullec fkan-aɣ. Fkan-aɣ-d les factures, un suivi, puis à chaque fois tefkan les factures d les photos, amek i d-nna Ḥasina, ad t-nexdem dans notre groupe da. Ay d-yaweḍ le message i nekk ad t-id-wezɛeɣ daxel le groupe, ad s-d-yaweḍ le message i Melɛid, ad t-txedmem daxel le groupe, et puis on s'encourage mbeɛd. On s'encourage gar-anteɣ. Ad k-d-fkeɣ un exemple, une association i yefkan 84 melyun u 65 n dinar. Uɣen-d yis-sen rebɛa les frigidaires, les réfrigérateurs, uɣen-d rebɛa les cuisinières, ifernuyen imeqqranen, akked rebɛa les téléviseurs, uɣen-d des couvertures, 10 les couvertures d'une valeur n 350 alef, yeɛni mačči les couvertures-nni cheap, ḥaǧa, mais ḥaǧa de qualité, uɣen-d des matelas orthopédiques, Daɣen l'association Belɛid, daɣen tu peux dire daɣen d acu d-uɣen urkulli avec le monsieur. Nekkini les chiffres exacts, mais la même chose. La même chose, presque. Les frigidaires, les cuisinières, lfurn-nni uḥamu-nni uqerḥanen. Donc, voilà, acu yelhan, ur fkin ara idrimen, ah? Non. Xaṭi. Ur nefki ara, justement. Kennemti i yemsefhamen akka. Exactement. Nenna-yas, on sait jamais, di le foyer-nni, ur ttemsefhamen ara argaz-nni d tmeṭṭut, d acu ara d-aɣen, neɣ akkagi, neɣ lḥaǧa. Nenna-yas de préférence, lɛibad ṣeddqen-ten-id i wakken ad nefɛen, meqqar ad nefɛen akken ilaq. Exact. Il y a un autre détail daɣen. Semḥet-iyi mi la heddreɣ aṭas waqila, c'est que uqbel ad sen-nefk iṣurdiyen i les deux associations, on leur a demandé, et c'est ce qu'on a convenu toutes, yeɛni, mačči kan ma ad hedreɣ kan ɣef l'association akked ixedmen nekk neɣ Melɛid, mais nemsefham akk le groupe-agi-nteɣ d'extra, akken qqaren, nenna-yasen, durant la distribution n les dons-agi, ad tettakem i lɣaci, muqlet anwa i ixuṣṣen, muqlet les familles yellan vraiment dans le besoin. Akkagi mi ara wen-d-nceggeɛ iṣurdiyen, tɛelmem umi ara d-taɣem lqecc-nni. C'est ça la beauté des choses. C'est bon, ça, on avance. Tfehmeḍ? Donc, nekkenti, donc, mi nceggeɛ iṣurdiyen-nni yakan, les familles, elles étaient déjà présélectionnées. C'est bien. Oui. C'est pour ça, akkagi neẓra, tura axxam ay yilin ur sɛan ara même pas takuzint, en fait, qqaren la cuisinière deg ara ssewwen. Kečč ad truḥeḍ ad sen-tefkeḍ iṣurdiyen, ur ẓran ara, mačči zemren ad ruḥen anda nniḍen. Ad ruḥen anda nniḍen, ça répond pas au besoin, au vrai besoin de la famille. Donc, nesɛa les familles, ad k-d-iniɣ, ça fait chaud au cœur ma teẓreḍ akken yiwet, amek i teṭṭef afurnu-nni n lḥamu, ccetwa tewweḍ-d, texḍer-as afurnu ad tesseḥmu. Peut-être c'est rien pour les autres, mais nettat peut-être meskint d win i d ttawil akk i teḥwaǧ. Kul yiwen d acu d-yuɣ, la cuisinière, la machine à laver, nesɛa yiwet diɣen meskint, ur ẓriɣ ara, c'est une maladie, neɣ acu akken am lɛin. Ifassen-is. Lḥaǧa. Mais ça veut dire ur tezmir ara ad tessired iceṭṭiḍen. Voilà. La pensière et la pensière uɣen-as-d la machine. La machine à laver. Donc, voilà. Ay, yernu k-d-iniɣ lḥaǧa nniḍen daɣen, ce qui nous a marqué, c'est que les associations, nekkenti nettxemmim amek ara nernu iṣurdiyen, ad sen-nefk i le transport-nsen. Ẓid di tmurt, c'est pas facile, ils n'ont pas les moyens nesɛa dagi, neɣ ala, ad tecruḍ akamyun, nekkenti la veille nella nhedder di la réunion ɣef annect-agi, amek i nezmer ad sen-nernu i wannect-a. Ur tebɣimt ara ad sen-ternum leqdic ar dinna, meḥsub. Ameṣruf diɣen. Voilà, eh ben, mi nehder d les associations, eh ben, la responsable tenna-yak, nekkini nniɣ-as balak ad tdipasiḍ le budget-nni m-d-nefka yak-nni. Parce que texdem les listes, atan nxemm akken, nxemm akken, ala Melɛid. Nniɣ-as balak ad tdipasiḍ le budget, tenna-d Malika ur ttxemmim ara. Tenna-d atan nejmeɛ-d iṣurdiyen i yiwen uqcic brûlé, nexdem-as une chirurgie, une opération, ggran-d seg-s iṣurdiyen, aql-aɣ nessexdem-iten bac ad ten-nernu f iṣurdiyen i d-tceggɛem. Voilà, voilà. D imdanen, d imdanen, vraiment, ḥuddu ḥunnu. Yelha, yelha imdanen ad slen akkagi, akken meḥsub, win yefkan kra, ad ẓren yettaweḍ ar win i ten-iḥwaǧen. Yewweḍ mliḥ, mliḥ. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwen n wawal, akkagi d-tenna Malika, nekkenti nella la nhedder, nettnigusi, neqqar-as, wigi dagi ara ɣ-iɛawnen di leqdic dagi, nenna-yas nezmer ad sen-nxelleṣ akkagi les frais de transport, ikamyunen, ma kra n, ilaq ad neɛzel akkagi cwiṭ n iṣurdiyen bac ad s-ten-nefk. Umbeɛd wigi les associations uɣalen-aneɣ-d s lexbar, nnan-d vraiment, yeɛni, yiwet n la solidarité, lɛibad fkan-d ikumya-nsen, fkan-d, on n'aurait même pas besoin. Voilà. Les photos n Melɛid, ikamyunen timecṭaḥ, les Mazda. Ils utilisent tous les moyens. Tracteur, ayen yellan. Ayen yellan. Cudden akk frigidaire, les cuisinières, kullec. L'essentiel d yiwet. Ayen icebḥen deg wayagi, d imezwura-nneɣ. Imezwura-nneɣ slemden-aɣ acu d tiwizi. Xas akka ur tent-id-nesmektay ara, meɛna yelha ad tent-id-nesmekti. Ma walaɣ ara aṭas, yeɛni, n yegduden akka am nekkni, akka, xaṭer nekker deg-s, nexdem-itt i tudrin-nneɣ irkelli, tella twizi, newwi-tt-id akkenni, anda truḥeḍ, Ad tettraǧuḍ anda tqedceḍ, anda txedmeḍ, anda tfeḍ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Donc. Muqel asmi d-tusiḍ, par exemple, asmi d-tusam kunwi, kečč d Farid, urkelli d tarbaɛt-nni, urkelli tusam-d, c'est pour prendre des vidéos, des photos, sans vous rendre compte, tufam-d iman-nwen zdaxel ukamiun, tettɛemmirem. Akud-nteɣ urkelli, akud-nneɣ urkelli, ḥuddu ḥunnu fell-awen kunwi daɣen. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i kunemti, ihi, aḥuddu aḥunnu i tal win ixeddmen, i win ixeddmen, win iteddun, ixeddmen. Hataya, xaṭer tamurt n Leqbayel aṭas i teḥwaǧ. Lamma dɣa ass-agi, ikruf-nneɣ daɣen ḥwaǧen tayet. Akka. Ur ẓriɣ ara, donc, nehḍer-d ɣef acu i d-tuɣem irkelli, les achats, akka-gini, d ayagini. Ur ẓriɣ tella une lettre remerciement, neɣ akken tettarram tajmilt i yumi. Eh ben, tajmilt-agi d tabrat i nekteb urkelli, daɣen ad uɣaleɣ ɣer 11 n lxalat. Nexdem-itt toujours avec le consentement de chacune, les idées de chacune. Nexdem-itt, nceggeɛ-itt urkelli les associations-agi iɛawnen. Nceggeɛ-itt i lgrup n yessi-s n tmurt-agi, amek i teqqar akka, c'est un groupe de femmes avec qui on a commencé l'action-agi. Nceggeɛ-itt, nceggeɛ-d yiwet i keččini, nceggeɛ-d yesselmak. Donc, nceggeɛ-itt i lmarci Ǧurǧura. Nceggeɛ-tt i tinat, isem-is tina, Mamoda Bapri. Les collaborateurs. Donc, les collaborateurs, les collaboratrices, sans exception. Sans exception, ilaq ara tettum ara daɣen wid i d-ifkan daɣen. Ah oui. Oui, c'est ça. Exactement. Akk wid i d-ifkan. Neɣ win ad d-iruḥen tmerkim isem-is, tceggɛem-as diɣen, amek? Xaṭi, akka am lgrup n yessi-s n tmurt, par exemple, mi nexdem, neɣra-t-id en direct. Oui, oui. Neɣra-t-id en direct, dagi une copie, de toute façon. Neɣra-t-id direct. Ah, ur meqqret ara mliḥ. Non, c'est direct, allez-y, hein, ad telhu. Ah, ur meqqret ara mliḥ. Axaṭer tiḥdayin diɣen, ma tiniḍ, ɛawnent, ɛawnent di les étapes de A jusqu'à Z, ad asent-ibarek Rebbi. Ɛawnent di leqdic, asmi i nɣil fkant-d lqecc iqdimen, llant tid ixedmen diɣen la vente garage. La vente garage-nni tefka-d iṣurdiyen, iṣurdiyen-nni nerna-ten, nerna-ten. Safi, kul yiwet amek ayen umi tezmer. Aruḥ awal ar ɣur-m a Malik. Ulac leqdic amecṭuḥ, ulac leqdic ameqqran. D'accord. Yerbeḥ. Ihi, nekteb-as akka a Lmehdi, chers collaborateurs et collaboratrices, c'est avec un immense plaisir que nous écrivons cette lettre de remerciement qui est la consécration d'un travail bénévole de plusieurs mois. En effet, depuis le 9 août 2021, dans la date à laquelle notre chère Kabylie a connu des incendies d'une ampleur jamais vue précédemment, qui a coûté la vie à plusieurs citoyens et qui a engendré des dégâts matériels très importants. Nous avons travaillé très fort à transmettre une aide à nos compatriotes au pays afin d'adoucir un tant soit peu leur fardeau. Une collecte de fonds et une collecte de dons ont été mises en place. Oui. Durant cette mission, vous avez été à plusieurs égards des collaborateurs hors pair. Grâce à votre soutien et à votre aide, une précieuse pierre a été ajoutée à l'édifice de succès de cette initiative purement bénévole. Grâce à votre aide, les dons distribués ont dessiné un sourire sur le visage de petits anges des foyers traversant mieux l'hiver. Des familles auront un souci de moins dans le quotidien en cette période. Super, merci. Alors, donc, votre générosité nous réchauffe le cœur. Elle nous rappelle que l'humanité est ce qu'il y a de plus beau chez l'humain et nous renseigne sur le lien fort qui lie Algériens malgré distance. Cette initiative preuve encore une fois qu'ensemble nous sommes capables d'accomplir de petites et des grandes merveilles. Au nom du groupe de coordination de cette action, mais aussi au nom de tous les donateurs et bénévoles qui ont rendu possible cette action, cette mission, nous tenons à vous dire de plus profond de notre être merci. Tanemmirt. Donc, est-ce que je... Oui. Donc, dagi, je vais citer les noms, tid i iqedcen yid-neɣ, akken i t-id-nenna, nusa-d di tlata yid-nteɣ ɣer dagi, mi leqdic yettwaxedmen di 11 yid-nteɣ, tilawin umi rreɣ tajmilt, ad sent-nerr tajmilt akken ma nella ass-a. Donc, la lettre-agi a été signée par Sofia Chala, Ḥasina Ḥamdi, Kahina Ǧayed, Malika Ḥusin, Kahina Laǧ, Rbiḥa Warari, Amal Rǧuḥ, Fatiḥa Ṣaleḥ et Melɛid Yeḥyawi. Tanemmirt-nwen. Ihi tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi-nni, d leqdic zeddigen, ayen din. Wid i ɣ-d-ittabaɛen ass-agi-nni, ad walin akken leqdic yedda akken tebɣamt, akkagini. Llan ucṭuḥ n wuguren, tzegrem-tent, ulac leqdic, yeɛni, i isehlen. Mi meɛna ma tili tayet, ma tili nniya, ma yili ufud, isenfaren ttalin. Akkagi, tanemmirt tameqqrant, yeɛni aṭas akka d-nenna i tazwara, aṭas, aṭas, aṭas Iqbayliyen, Tiqbayliyin, fkan meḥsub s tdukli, iruḥen ɛawnen tamurt n Leqbayel, u mazal, u mazal ad nɛawen tamurt n Leqbayel. Awal n taggara, yal yiwet seg-kent, ad tezmer Ḥasina Glen Arifi, atan usawaḍ ɣur lwetma. Tanemmirt a Lmehdi. Donc, awal n taggara, nekk ad d-iniɣ tanemmirt i kra n wid iɛawnen s lebɛed neɣ s lqerb, imi ɣef ufus-agi i d-nefka i tuddar-nneɣ, i teqbaylit-nneɣ. Ad d-iniɣ tajmilt tameqqrant diɣen i teḥdayin-agi anda ttekkiɣ nekkini. Mais ur s-ttsemmiɣ ara taggara n uxeddim-agi, taggara ufus-agi d-nefka i teqbaylit. Mais tura i yebda, axaṭer tagi, ayen akka nexdem akka, d amezwaru, d ṣṣeḥ, akka d-tenniḍ a Mehdi, akka t-id-nenna irkelli. Llan-d akka cṭaḥ n wuguren, mais akken teqqar yemma, ula d taleqqimt ma tegreḍ-tt deg uqemmuc-ik ur tt-tfiẓeḍ ara, ur tbelleɛ ara. Safi, c'est normal ad d-yili wannect-a, mais nekkenti deffir wayen i nexdem akka, deffir l'action-agi, nlemd-d aṭas deg-s, nlemd-d axeddim afus deg ufus, nlemd-d axeddim, nettemcawar wamgar-nteɣ. Safi, tura nekkenti, tagi tfuk, mais tiyaḍ tura ara d-bdunt. Tanemmirt, u s teɣzi n leɛmer-nwen irkelli. Ar ɣur-m a Malika. Malika, nessaweḍ ar ɣur-m. Tanemmirt, Ḥasina. Nekk, Lmehdi, ad wen-d-iniɣ ɣur kulli kra win iqedcen akk di l'action-agi, ad s-rreɣ tajmilt. Ama d tiqcicin-agi ukud i xedmeɣ, ama d yessi-s n tmurt, ama d kunwi, ur kulli, kul yiwen, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Donc, mi akken i ẓriɣ akken yakk les vidéos d les photos n wayen qu'on reçoit si tmurt, am akken i d-nniɣ dans le live-nni xedmeɣ akken tikkelt-nni iɛeddan akked Melɛid, ce n'est qu'une goutte d'eau dans un océan. Akka. Ça veut dire que win yebɣan ad yexdem kra, c'est le moment ad t-yexdem. Aṭas, aṭas les familles, nesɛa d'ailleurs même di Facebook, tid i d-iqqaren le village-inu ur t-yewwiḍ ara, neɣ les voisins-inu ur ten-yewwiḍen ara, xas rɣan. Nekkenti ad d-nini awal ass-agi, l'action-agi ur tt-nexdim ara, nexdem-itt pour la Kabylie. Mais on peut pas toucher tous les villages, on pouvait pas toucher irkelli lɛibad. Donc, ad ken-d-iniɣ kan akka d-nna Ḥasina, ad d-rnuɣ ɣef wawal-is. D'ailleurs, nhedder souvent ɣef annect-agi. Am melmi nezmer ad nexdem d'autres actions nobles am tagi i nexdem ass-agi, ad tt-nexdem sans hésitation. Acu kan, un conseil ad d-fkeɣ, mi ara tkumaṣiḍ l'action am ta, c'est une responsabilité morale. Donc, mi ara tt-tkumaṣiḍ, ilaq ad truḥeḍ, ad tt-tebduḍ, arma d taggara. Xas akken, quel que soit les awen, i tanemmirt tameqqrant i lweqt-agi ɣ-tefkiḍ akka, a Lmehdi, kečči d umeddakel-ik. D lemzeyya. Tanemmirt. Tenniḍ-d awal yecbeḥ. Tiqqit, am akken tiqqit daxel umyag, l'océan. Meɛna ma ulac tiqqit-nni, ulac. Ur ttili ara teqwa nniḍen. Akken yeqqar yiwen, c'est des petits sous qui deviennent des millions. Voilà, exactement. Nekkini ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi ɣ-tefkiḍ l'occasion-agi bac ad nehḍer f ayen ur d-nettban ara, parce que c'est beau dire que on fait l'action, on fait l'action, mais aṭas n leḥwayeǧ i yellan deffir, donc am akken les associations, donc tajmilt tameqqrant i les associations, i lɛibad akk i ɣ-n-iɛawnen, i ɣ-n-isehlen akk, bac akken l'action-agi ad taweḍ ɣer la fin. Puis tajmilt tameqqrant aussi i teqcicin n yessi-s n tmurt. Axaṭer lukan mačči d nitenti i d-ifkan, ur nettaweḍ ara diɣen ad nessiweḍ ula d nekkenti. Donc akka, puis ce n'est qu'un début, inchallah, d'autres actions, inchallah. Nekkini zemreɣ ad d-iniɣ, walaɣ ad tḥebsemt. Terẓamt asalu, terẓamt asalu, terẓamt asalu, axaṭer terẓamt asalu, tura tessnemt iberdan, teẓramt amek ara txedmemt irkelli, meḥsub ad d-tas asenfar ad yeshel. Yeshel. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a Lmehdi. Tanemmirt-nkent yiwet yiwet, aḥuddu aḥunnu fell-akent. Wid i ɣ-d-iṭṭafaren, tanemmirt-nwen, ar tayeḍ, ar tasgilt tayeḍ. Tanemmirt i gma-tneɣ Ferḥat, Ferḥat Saɛid, i yellan deffir tmacint. Tanemmirt-ik. Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen i ɣ-d-ittwalin. Ass-a, ad neddu d Taddart TV, ad nwali amek wid yettaken tayet ɣer tmurt, amek i qeddcen, d acu isenfaren i d-wwin akken ad ssawḍen tayet i tmurt n Leqbayel i yenṭerren deg unebdu-agi yezrin, ar ass-agi i mazal daɣen tikit teḥwaǧ tayet. Ur nezmir ara ad nebdu tadwilt-agi-ni, send ilaq ad nefk tabɣest, tabɣest i tal tin, i yal win tḥuza tmes, ad s-nini iɣsan-nwen di talwit, ad fell-awen isuref, tabɣest i twaculin-nsen, daɣen tin neɣ win tawacult, yeɛni tḥuza, i iḥuza unfafad, ad wen-nini daɣen tikelt tabɣest. Ad steɛfun di talwit. Akken daɣen tikit, nessaram yal win yellan d anekruf ass-agi-ni, ilaq ad d-yeffeɣ, ad yili deg twacult-ines. Ihi, ass-agi-ni, ad neddu d yiwet terbaɛt, dagi-ni di Lkanada, di Lkibek, La Main Tendue pour la Kabylie, tayet si tmurt n Leqbayel, i d-yellan deg unebdu-agi yezrin, tagi-ni d tarbaɛt anda llant tlawin-agi ticebḥanin, tella weltma-tneɣ Ḥasina, azul a Ḥasina. Azul fell-ak a Lmehdi. Tella weltma-tneɣ Malika Ḥusin, azul a Malika. Azul a Lmehdi. Tella weltma-tneɣ daɣen tikit Mlaɛi. Azul. Donc, yelha ad nini daɣen tikit, aṭas i iqedcent yid-sent, nutenti ad d-yawin ameslay, mačči ala nutenti, meḥsub ass-agi ad mmeslayent, yelha. Ayɣer? Axaṭer bɣant ad rrent tajmilt, tanemmirt, i tal tin neɣ win i sent-d-ifkan tayet dagini, ama dagi di Lkanada, ama dihin daɣen di tmurt, axaṭer ma ar tmurt daɣen tikit, ur ifuk ara leqdic si Kanada, ilaq ad afen daɣen dihin di tmurt, amek yeɛni ara yaweḍ wayen i d-wwint i wid yeɛni yenṭerren. Daɣen tikit ilaq ad tili tezdeg. Tezdeg di leqdic, akken imdanen ad walin win i d-ifkan tayet, ad s-yini, ur fkiɣ ara tayet kan akkagini, donc yewweḍ ar tmurt, imdanen ad ferḥen. Akken i daɣen tikit, ma usan-d isenfaren wiyaḍ, ad ddun ar zdat. Akka? Ihi, ad nebdu isteqsiyen-nneɣ, nekk heggaɣ-d yiwet tkarnit akkagini. Donc, tarbaɛt Main Tendue pour la Kabylie, tayet i tmurt n Leqbayel. Aseqsi amezwaru, amek i d-ilul usenfar-agi, tikti, melmi? Melmi, ma tzemrem ad tefkem akkagini la date? Donc, azul Lmehdi, azul win ay isellan, wid i ɣ-d-ittwalin. Donc, ma ak-d-fkeɣ la date, la date tamezwarut ur kul deg wayyi teḍra tmes-agi, le 9 août 2021, d ass deg wayyi tekker tmes di la Kabylie, ad iniɣ ad yerḥem Rebbi urkelli wid i yemmuten, lkuraj urkelli i yimawlan. Azekka-nni di 10 deg waggur kan, donc ssiwleɣ i yiwet gar tejmaɛin-tagi neɣ n temdukal urkelli, bac akken ara ad nqelleb jmiɛ urkelli, amek i ilaq ad nexdem bac akken ad nɛawen la Kabylie-nni. Umbeɛd dinna nexdem-d asiwel-agi, nexdem le premier rassemblement dagi di Montréal, di le parc Maisonneuve, exactement le 10 août 2021. Et le rassemblement-agi, nehder-d urkelli ɣef ayen i teddu ad nexdem ɣef l'action-agi, mi ur gmin ara belli ad teḍru, c'est une action ara yeṭṭfen urkelli 6 cchur neɣ kter. Am akken nella akka ass-agi. I syenna si 10 deg waggur-nni mi nexdem le rassemblement di le parc Maisonneuve, nexdem-d un appel, et le 14 août, nexdem un deuxième rassemblement, andi déjà nukti nemnal di 11 id-nta, nexdem tout de suite un groupe, Nexdem un appel aussi i lgrup n yessi-s n tmurt, dinna nexdem-d, nessewjed-d un plan d'action. Yeɛni, acu ilaq ur kulli ad nexdem, étape par étape. Et syin nkumaṣa vraiment les réunions gar-anteɣ ur kulli 11 yid-nteɣ, seg wass-nni, yeɛni, ur neḥbis ar ass-a, bac akken nqelleb-d d acu ilaq ad nexdem, acu les actions ara nexdem sur le terrain, bac akken ad nɛawen la Kabylie-nni-nneɣ. Atan ihi fkiɣ-ak-d les dates, a Lmehdi. Tanemmirt. Axaṭer mačči d ayen isehlen, a Ḥasina. Ur temyussanemt ara, d asenfar akken kan yebda. Ilaq ad tjemɛemt daɣen tikti wid ara iqedcen, mačči d yiwen umdan, neɣ d sin, neɣ tlata. Donc, exactement. Tessawlemt, akka i teqqar weltma-tneɣ Malika, temlalemt, après, tzemreḍ ad d-tiniḍ amek i d-ddant tiyaḍ, rnant-d ar ugraw-agi-nkent? Azul fell-awen, ɛeslama-nwen ar ɣur-neɣ dagi i telwit, tedwilt-agi. Donc, tamezwarut, ad s-iniɣ tanemmirt i Lmehdi, tanemmirt i Malika, tanemmirt a Melɛid, imi d-nruḥ ass-agi deg usemmiḍ-agi, Mehdi. Negrez ciṭuḥ, negrez ciṭuḥ, mais toujours dans la bonne action. Ur yeshil ara akka d-tenniḍ, mais ticki tesɛiḍ lḥaǧa deg wul, nekkni netturebba-d, nekkni s tiqbayliyin. Amek i qqaren, ma t-id-iniɣ akkagi, tḥusseḍ s nnif-nni i nesɛa akkagi, si tuddar akken ma nella i d-nusa, ur yeshil ara ad tjemɛeḍ. Mi nemsawal wam gar-anteɣ, ulac tin iḥebsen, akken ma nella, akken d-tenna Malika, di 11 yid-nteɣ. D ṣṣeḥ ur nemyussan ara akken ma nella. Tura, bon, nekk Melɛid d tameddakelt-iw, Malika d tameddakelt-iw, nemyussan, mi llant tiyaḍ ur nemyussan ara mliḥ. Mi ur tzemreḍ ara ad tamneḍ amek, f laǧal l'action-agi, f laǧal lemɛawna, nemyejmaɛ-d, newwi ṛṛay-nni lɛali, la bonne décision pour aider. Nerra akk ayen nniḍen ar deffir. L'objectif, c'est ad nɛiwen taqbaylit, ad nɛiwen tuddar-agi-nneɣ. Amek? Nehḍer, akka d-nniɣ, fiḥel ma nɛiwed-d ayen i d-nenna, après le parc-nni, tout ça, ad k-d-iniɣ, des fois nettemsawal tlata iberdan, rebɛa deg wass, ur yeshil ara, llant tid imiren d tixeddamin, llant tid llan en vacances, mbeɛd yiwet tuɣal ar uxeddim. Ur k-d-qqareɣ ara daymen nettemsefham f yiwen n ṛṛay, mais ma tiliḍ ṛṛay-ik iban d acu tebɣiḍ, à la fin nettemsefham, nennejmaɛ f yiwen n ṛṛay, nemsefham acu nebɣa nexdem, nemsefham acu, amek i ilaq ad nɛiwen, ṛṛayat qwan, xaṭer ma tiliḍ tbeɛdeḍ ɣef wid-ik, alukan ad tafeḍ kullec ad sen-tessiwḍeḍ, mais imir-nni, finalement, ur yeshil ara. Akka k-d-tenna weltma-tneɣ Malika, Melɛid ad d-tkemmel diɣen après. Ur nenwi ara ad d-nawi setta wagguren, sebɛa wagguren-agi. Xaṭer ma gezmeɣ awal s tament, ha? Akka, a Rebbi. Xaṭer mačči kan ad d-tjemɛeḍ dagini, ilaq, xaṭer mačči d yiwet tɣawsa daɣen tikti axir yellan daxel, ad tjemɛeḍ, txemmem daɣ taɣawsa tayeḍ, tjemɛemt-d idrimen. Exact. Ilaq ad tjemɛem, ad tawḍem anda tjemɛem, ilaq ad tceggɛem ar tmurt, ilaq ad tetbeɛem irkul leqdic-agi-nni alma wwḍen ar dihin. Unadi wala nekk iga ma ad as-ini d lḥaǧa tamecṭuḥt, d taɣawsa kan tamecṭuḥt, ameɛna ɣef tmurt-nneɣ, ɣef wid-nneɣ. D ṣṣeḥ. Txedmemt, yeɛni, ayen zeddigen, ayen zeddigen, tanemmirt tameqqrant. Mlal, donc, aseqsi amezwaru ɣef, xaṭer aṭas n tɣawsiwin i txedmem akka d-nniɣ, tjemɛemt-id ayen des articles, hein, akka? D ijdiden, d ijdiden i d-tjemɛem, akka? Ijdiden. Ma tzemreḍ ad d-tiniḍ d acu i yellan daxel, acu i d-tjemɛem, est-ce que d lqecc, neɣ d tiɣawsiwin tiyaḍ, d articles scolaires igerdan, neɣ d acu i yellan daxel? Daɣen tikit, ma yeshel-akent ujmaɛ-nni, anda i t-tsersem, atan ur ssawḍeɣ amlal. Azul fell-awen, donc, merci beaucoup les filles de votre présence. D ṣṣeḥ akkagi, mbeɛd ad kemmleɣ ɣef wawal n teqcicin-agi. On a départagé les tâches, tella tin ixedmen la rédaction. D'ailleurs, on a commencé par la lettre-nni qu'on a envoyée aux autorités yellan dagi di Montréal. Après, tella lancé la collecte d'argent. GoFundMe. Ta, tiyaḍ, on s'est occupé, nejmeɛ-d, on a désigné des familles, wanda, zeɛma, di Nord, di Laval, Longueuil, Montréal, Brossard, akka. Ouais, c'est bon. Nréparti-tent akk akkagi, après ttejmaɛen. Les points de chute. Exactement. Les points de chute. Mbeɛd ttejmaɛen lɛibad, ttwalin les familles qui sont proches d'eux. Puis après, nettawi-d, ima d-nejmaɛen aṭas les boîtes, nettruḥu nettawi-ten-id, neɣ llan wiyaḍ ttawin-d directement. Mbeɛd llan lɛibad, asen-ibarek Rebbi, i ɣen-ifkan les locaux-nsen, am Mahmoud Abapri, Marché Djurdjura, yella aussi Marché Mon Village, yella un autre point de chute, coiffure Djurdjura. Coiffure Djurdjura. Et wigi akk les points de chute irkelli, nesrusu dinna, nsers-iten comme, on les a utilisés comme des dépôts. Mbeɛd nettawi-d irkelli, mais le point de chute ameqqran d Mahmoud Abapri, dinna qu'on a emballé irkelli. Et pour répondre à ta question, la fourniture scolaire, llan iceṭṭiḍen d ijdiden, llan kra les médicaments, les pansements. Yeɛni, axaṭer, semḥi, axaṭer yella ad nesmekti, di teswiɛt-nni n tmes, aṭas i yerɣan, aṭas i ffɣen ixxamen-nsen, ur yesɛi ara axxam. Donc, kunemti txedmem akk ayagi-nni bac ad tessiwḍemt ayen ara iḥwaǧen, ayen ara sqedcen. Exactement. Les jouets, llebsa, yeɛni toutes sortes de choses. Il y avait pas de limite, ad tawiḍ waya neɣ aya neɣ aya neɣ aya. Mais la majorité du temps, yeɛni, c'était la fourniture scolaire. La fourniture scolaire, ouais. Pour les enfants. Pour les enfants. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ad uɣaleɣ kan yiwen n tneqqiḍt tamecṭuḥt tgerrez ayen i tenniḍ-tt-id. Iɛuzz Rebbi, oui. Tenniḍ-d, tennamt-d comme quoi txedmemt ayen, une lettre, les autorités dagini, akken ad sent-tinim aql-aɣ ad nexdem une collecte de fonds, ainsi de suite. Txedmemt tagi, tagi d lhada. Nexdem-itt, nexdem-itt, nceggeɛ-itt i lbiru n Justin Trudeau, nceggeɛ à tous les bureaux des instances, yeɛni politiques, au niveau du Québec et au niveau du Canada. C'est tout un travail, là. Tura, est-ce que txedmemt akken ad ẓren, en même temps pour vous protéger, comme quoi, neɣ amek? Nexdem bac ad ten-nesseɛlem déjà que aql-aɣ c'est une communauté assez importante dagi di Québec, et pour les informer également de ce qui se passe dans notre Kabylie, di tmurt-nneɣ, dans notre, akken qqaren, ansi d-nekka, aɣ-issen mliḥ. Aql-aɣ nettwaqreḥ. Nettwaqreḥ aṭas, aṭas, mais llan kra swayes i zemren ad d-ɛiwnen. Et c'est suite à ça aussi, nexdem la collecte de fonds, u swayes daɣen i d-nejmeɛ isurdiyen, tagi daɣen i d tamsalt f waya ad nehder mbeɛd. Ad nehder fell-as. Exactement. Tanemmirt tameqqrant. Newweḍ tura, atan aṭas, aṭas n tɣawsiwin i tjemɛem, walaɣ, lliɣ même dinna ass-nni mi akken i lkuntinir-nni. Tɛawneḍ, mačči teẓriḍ kan. Ɛawneɣ ciṭ, meɛna tanemmirt. Tɛawneḍ s iɣallen. Tɛawneḍ. Meḥsub wid i ɣ-d-yettwalin di Ɛettit, ad s-inin, ilaq ad tissineḍ imdanen. Ilaq ad teẓreḍ wi yesɛan conteneur, wi yesɛan un entrepôt, anda ad tesserseḍ. Yeshel leqdic-agi-ni unadi, xaṭer tura s-tiniḍ ad ceggɛeɣ ɣer tmurt, d awal. Ma tɛeddiḍ ar wennar, d aserwet. Effectivement. Tessizdigeḍ, akka. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ma yeshel, ma tzemremt kan ad d-tawimt awal ɣef wayagi, ɣef lkuntinir-agi-ni, amek i t-id-tewwim, l'entrepôt-nni, hein? Vas-y, Mlay, vas-y. Allez-y, je vous laisse la parole. Vas-y, Ḥasina. Allez-y. Iwacu? Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Donc, ad k-d-ḥkuɣ amek. Donc, lkuntinir-agi, amek i teqqareḍ akka, wellah, isem-ik, a Lmehdi, mačči d lḥaǧa isehlen, yeɛni, bac ad tafeḍ win i k-iɛawnen. Di tmurt n lɣerba, di tmurt anda kul yiwet tezyen-ta, amek i d-nnant teqcicin-agi, timeddukal-iw zgellin, ta txeddem, ta tesɛa dderya, ta tesɛa des responsabilités, mačči d ayen i isehlen akkit. Donc, mi d-nufa lkuntinir-agi, yeɛni, amezwaru, lkuntinir ukud i nexdem des stratégies, ukud i ɣ-d-ildin tiwwura. Win aɣ-d-ildin tawwurt anda ara nsers lqecc, ildi-yaɣ-d tawwurt. Umbeɛd ɣlint-d kra n les difficultés. C'est sûr que dans chaque action, surtout une action aussi complexe am tagi nexdem akka, ur tezmireḍ ara ad tt-txedmeḍ kan d'une manière très très facile. Ilaq des communications, ilaq une collaboration. Nekk di lxedma-inu nhedder aṭas ɣef la collaboration. Et dans la collaboration, ilaq une communication efficace. Et donc, mi ara d-tafeḍ akkenni il y a des obstacles, il faut immédiatement y remédier. Donc, il faut ad d-tafeḍ des solutions de rechange. Il faut, ilaq ad d-tafeḍ immédiatement une solution. Tesɛamt un petit retard apparemment, hein. Nesɛa, effectivement, tout le monde est au courant et puis on l'a dit haut et bien akken qqaren. Mais effectivement, on a donné des justifications i wacu nesɛa retard-agi. Le conteneur, hein. Le conteneur, exactement. Donc, le conteneur-nni, d ayen ulac-it, parce qu'il y avait des difficultés, et puis on n'hésite pas de le dire, pour des raisons X, qu'on va pas nommer bien sûr sur le plateau, mais tout de suite on a trouvé, tout de suite nexdem une réunion d'urgence gar-anteɣ, 11 yid-nteɣ, on a discuté, puis on a trouvé une solution de rechange immédiatement, et on a trouvé une solution. Et c'est pas évident. Non, non, c'est clair, c'est pas évident, mais pas évident. Mais ma, mais ma tɛewleḍ, tesɛiḍ la volonté, ha-t-aya, ha-t-aya. La motivation. Win yebɣan, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yebɣa, iḥemmel, yeɛni, nḥemmel la Kabylie, deg wul-nneɣ, nḥemmel-itt, nruḥ, akken qqaren s lǧehd, nruḥ avec une conviction. Ccɣel am akken i neggul, ad naweḍ jusqu'au bout. D'accord, c'est ça, il faut pas. Donc, dès qu'il y a un obstacle, il faut trouver une solution, un plan B. Il y a un plan A qui n'a pas fonctionné, puis on condamne personne. Ilaq ad naf une solution. Donc, yelha asenfar, ma txedmeḍ asenfar, yal asenfar, ama d asenfar i yiman-ik kan, llan wuguren akka imecṭaḥ, meɛna ma yella akkagi d afud, d tayet ara tefkeḍ ar tmurt, win umi tenniḍ akken aql-i da. Tanemmirt. Yella wayagi da. Exactement. Win ara tiniḍ akken aql-i da. Aql-i da, et puis même le travail de groupe, d'équipe-agi nesɛa akka, c'est un travail aussi colossal. Llant tid i yeǧǧan lxedma-nsent, llant tid i yeǧǧan arraw-nsent imecṭaḥ ad ttrun, xeddment did-nteɣ, elles répondent aux appels-nni nxeddem, des fois nettaweḍ jusqu'à 3 heures d'appel, nekkni aql-aɣ nhedder, on essaye de trouver des solutions. Ur nettemsefham ara akkit, surtout les points akken ma nella, mais toujours est-il, vers la fin, nettaf toujours une solution commune. Voilà. D asenfar igerrzen ayendin, tamurt n Leqbayel. Aṭas, yeɛni, mačči ala yiwet terbaɛt neɣ snat, tidukliwin, tuddsiwin, ama si Lkanada, ama si Fransa, ama si Legliz, si Marikan, fkan-d akk tayet, yal yiwen amek yezmer. Yiwen yefka-d d akud-ines, d lweqt-ines, yiwen yefka-d d idrimen, yiwen yefka-d aql-i da, yiwen d ameslay kan, d aẓidan, akin aql-i dagini, ma teḥwaǧem-iyi. D ayen i yessawḍen aṭas n temsal, ur tezmireḍ ara, aṭas, teḥwaǧ aṭas tmurt n Leqbayel. Ass-agi teḥwaǧ ayendin aṭas n tɣawsiwin, ameɛna win d-yefkan tayet, aḥuddu aḥunnu, tajmilt akk i tin i win i ixedcen. Ad uɣaleɣ kan ar le conteneur-agi, akken walaɣ yeččur, yeɛni meqqer quand même, aṭas n tɣawsiwin tjemɛem. Oui, oui, d ṣṣeḥ, aṭas. C'est, walaɣ, c'est vraiment, c'est, waouh, c'est aḥuddu aḥunnu fell-akent. Tzemreḍ ad d-tiniḍ tiqbayliyin, tiwaculin iqbayliyin i yellan dagini, meḥsub fkan-d afud, fkant-d, ruḥent-d, meḥsub ur cuḥet ara. Vraiment, kan ad twaliḍ akkagi ma tkecment akk leḥwayeǧ-nni, vraiment, c'est quelque chose. Ur numin ara, ur numin ara d-yekcem akk wannect-nni. Voilà, ma tettwaqerḥeḍ akka. Yernu tella lḥaǧa daɣen i tiqcicin, ma tecfamt, mi nebda akkenni, ur neɛlim ara d acu ad nejmeɛ, ur neɛlim ara belli que l'action va prendre autant d'ampleur, autant de temps. Nekkni nenwa ad nejmeɛ, peut-être ad nexdem une vente de garage, peut-être ad nexdem, ad nejmeɛ kan lqecc, yeɛni même aqdim et tout, mais d'un coup, il a fallu ad nejmeɛ lqecc vraiment ijdiden. Mais on s'attendait pas à une... Di tazwara, nnan-as d lqecc kan. Lqecc kan. Mais après, nnan-as ilaq ad yili d ajdid. Ilaq ad yili d ajdid. Aḥuddu, aḥunnu. Parce que nxemmem diɣen, bon, ẓriɣ ma zemreɣ ad d-iniɣ malheureusement, mais c'est pas vraiment ça. Parce que nekkni nenwa-yas, akken i k-d-nniɣ, nenwa-yas, nxemmem la rentrée scolaire. Nenna-yas au moins ad nessefreḥ igerdan. Ad nessefreḥ igerdan pour la rentrée. Mais c'est pas grave, yusa-d akked useggas ajdid, nerra-tt d Noël di tmurt. Les 24 décembre. Le 24 décembre, wwḍen, exactement. Wwḍen les cadeaux, ferḥen igerdan, ferḥen imawlan, ferḥen akk wanwa ɣer yewwḍen, ad sen-ibarek Rebbi akk diɣen wigad akk i d-yefkan afus. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Sɛiɣ aseqsi wayeḍ, axaṭer tura atan tewwḍemt, tesɛamt un conteneur, un entrepôt, imdanen, tiwaculin fkant-d ayen i d-fkant, ameɛna ilaq ad yaweḍ ar tmurt, ad yaweḍ ar tmurt. Yuma ad tceggɛeḍ, donc, kunemti ama ahat llant tdukliwin, aṭas n tdukliwin i yellan di tmurt. Ad teṭṭfeḍ Bgayet, ad tefkeḍ Tizi Wezzu, ad tefkeḍ Tubiret, neɣ amek txedmemt, anda i d-teṭṭfemt akk les associations, amek daɣen tikit i d-naf tagi, ma tnaf tagi, neɣ tessawlem i 15, textarem rebɛa, ma tzemremt ad d-tawim ameslay ɣef wayagi. Il y avait, nxedm-d un post di le groupe-nni-nneɣ, justement, n yessi-s n tmurt. Nni-as ad tefkemt akk les associations n tuddar-agi yerɣan. Fkant-d, mbeɛd nekkni di le plan d'action-nneɣ, il y avait un fichier, nɛemmer akk deg-s les noms des associations. Igerrez. Umbeɛd asmi d-yewweḍ lweqt-nni, wanda neḥwaǧ, dayen la marchandise tewweḍ-d, dayen xlaṣ ilaq ad tt-nceggeɛ, on a contacté, nebda nefreq deg wagar-nteɣ, les 11 femmes-nni. Nenna-yas ad asent-nessiwel i les associations. Après, llant tiyaḍ, malheureusement, ur d-répondint ara. Tiyaḍ ɛeṭṭlent i wakken ad d-répondint. Umbeɛd nuɣal, il y avait juste cinq qui ont répondu. Cinq. Cinq, yiwet ɣer weltma. Exactement. Ah oui, d'accord. Donc, contactimt ar dinna. Tzemreḍ ad ameslay, Erika? Donc, am akken d-nenna kan, il y avait des associations déjà préétablies. Donc, nekkenti, on s'est mise quand même à travailler là-dessus. Il y a des associations, am akken d-nenna kan, qui ont répondu. Il y avait cinq, yaxa Kamel Ɛid. Oui. Umbeɛd yiwet, elle n'a pas continué à nous répondre, ccɣel am akken tewwet nneḥ dayen. Donc, automatiquement, nekkenti ad nruḥ avec les quatre-nni i d-répondin. Parmi les quatre, il y a une connaissance aussi parmi le groupe qu'on a utilisé, di Tizi Ouzou. Et puis, les quatre associations, tella l'Arc-en-Ciel, tella la main, Iḥesnawen. Iḥesnawen. Tella la main sur le cœur, di Tizi Ouzou. Tella Tariq, l'association Tariq, anda akken, Larebɛa n At Yiraten. Et puis, tayeḍ-nni n Lbaraka, c'est Iwaḍiyen. Iwaḍiyen. Voilà, donc on a sélectionné vraiment rebɛa qui ont collaboré, qui ont répondu à notre appel. I d-nnan aql-aɣ da pour recevoir les dons-agi ad tceggɛem akka ar tmurt. Après, mi wwḍen ar dinna, nutni i iwalan amek ad t-ferqen, neɣ amek? Ben, mi wwḍen ar dinna, nekkenti, kunemti xedmet, nekkenti, teẓriḍ akk les couleurs, les trois couleurs de la Kabylie, là, chaque association avec sa couleur. Ok. L'idée, Malika, on n'hésite jamais à la remercier. Nniɣ-as nekkini ad nfak l'action, ad s-nexdem des diplômes. Non, xaṭi, ur kem-ttarraɣ ara d tazeggaɣt, mais il faut dire, ilaq ad d-nini ayen yellan, nekkini, j'ai toujours été comme ça. Faut être reconnaissant, faut dire les vraies choses. Donc, Malika tefka-d l'idée, ad nexdem, ad nkuluri les boîtes-nni, selon, ccɣel, llant verte, rouge, jaune et tout ça. Comme ça, iban ma awḍent ar dihin, ad nẓer anwi yewwin la couleur, anwi yewwin la couleur, anwi yewwin tagini. Mais en même temps, dagini, ur neḥbis ara nekkenti, mi d-rrant les associations-agi, rrant-d oui, mais on doit s'assurer, ilaq ad nẓer belli d ṣṣeḥ wwin, xaṭer vis-à-vis des gens, qqaren, tu fais une bonne action, keččini teẓriḍ, tu es en train de faire une bonne action. Mais pour que ça soit crédible, pour que les gens ad gen deg-k laman, fkan-ak-id et tout ça, ilaq ad sen-d-terreḍ belli atah yewweḍ lxir-nni ar imawlan, ar imawlan-nsen. Donc, nekkenti, netbeɛ diɣen abrid-nni, i amek ara awḍent les associations-nni, nqelleb le transport, nqelleb, ilaq ad ruḥen, ma zemren ad d-asen ad ten-awin weḥd-sen, neɣ ad sen-id-naf wid ad ten-iɛiwnen. Aṭas i iqeddcen deffir. Ur zmiren ara kunemti ara. Llan wid zemren, llan wid nekkni i sen-id-yufan amek ara nessiweḍ. Ay, yernu les boîtes-agi daɣen, bac akken, l'idée des couleurs i wacu, parce que On avait de grandes boîtes, u nesɛa les boîtes timecṭaḥ, nesɛa les moyennes. Safi nekkenti, bac ur nxeddem ara lferq gar l'association-nni, par exemple, i tettjirim lɛid, neɣ d Ḥasin, neɣ d nekk, neɣ d tayeḍ. Ilaq ad sen-nefk swaswa. Tesma nexdem am akken le même nombre de couleurs jaune, de couleurs verte et de couleurs orange. Voilà, c'est, nruḥ égalité, yeɛni. Nejmeɛ-d acḥal akken am lɛid, 513 les boîtes. 517 tebwaḍin. Les boîtes. Amat ceggɛen-awen-t-id ahat mi ṭṭfen ar din, amat llant twellafin i wen-d-ceggɛen akka, des petites capsules akka vidéo, ceggɛen, oui, ad t-id-nseddu, inchallah. Ad t-id-nseddu, anda ur tteddun ara wudmawen, yeɛni, par respect à la dignité des personnes. C'est pour ça qu'on n'a pas diffusé, yeɛni, des photos, neɣ des vidéos. Nettqadar lɣaci-nni. Donc, mais si tu trouves un moyen, anda txedmeḍ kra n les vidéos, anda ur tteddun ara wudmawen n lɛibad, ça serait apprécié. Tanemmirt, d ayen yessefraḥen ayendin aṭas, aṭas. Meḥsub imdanen i d-isellen ad ẓren ayen i d-fkan, atan yewweḍ ar tmurt. Yewweḍ ar tmurt, yewweḍ ar wid, yeɛni, i yeḥwaǧen. D ayen igerrzen. Ad d-nuɣal ar uḥric wayeḍ, aḥric wayeḍ. Txedmemt daɣen asenfar wayeḍ, ur teqqim ara kan d lqecc kan, ikarṭunen-agi, lkuntinir, ya, meɛna daɣen i tjemɛemt idrimen, akka. Donc là, txedmemt, kunwi, acu d-ttawil txedmemt? Ma fkan d Iqbayliyen, Leqbayel, ma d, axaṭer aṭas, ilaq ad ẓren yimdanen daɣen tigi, aṭas daɣen tigi les collectes de fonds i yellan. D ṣṣeḥ. Mačči d aṭas, Leqbayel akk, d ṣṣeḥ. Huzzen akk iman-nsen, kkren akken ad ɛawnen ar tmurt n Leqbayel. Mačči d yiwet, mačči d snat. Tin ifuken, xaṭer ma necfa, aṭṭan-agi, anfafad-nni, Covid-19, aṭas daɣen i t-id-nejmeɛ, i d-jemɛent tdukliwin, tuddsiwin, les concentrateurs, idrimen ad ceggɛen tmurt, aɣ-d yexdem aya, tidukliwin tejmaɛt aṭas, yal ass d leqdic ameqqran, ha? D ṣṣeḥ. Tewweḍ tmes-agi daɣen tiki tejmeɛ-d, donc Leqbayel akk aḥuddu aḥunnu fell-asen, anda ma llan deg umaḍal s umata, fkan-d, nnan-d aql-aɣ dagini, d ayen igerrzen. Ma tzemremt akka ad d-tawimt akka ameslay ɣef yidrimen-agini i d-tjemɛemt, amek, acu ttawil txedmemt akken ad t-id-tjemɛemt? Ma fkan deg ufus ar ufus, neɣ amek? Tous les moyens étaient bons pour justement ramasser l'argent, mais on a utilisé la plateforme GoFundMe. Mais en même temps, llan lɣaci d-yefkan akkagi s afus, llan wiyaḍ dans des comptes personnels directement. Un compte à compte. Exactement. Donc, virement direct. Mais vraiment, tous les moyens étaient bons pour ramasser. Oui, oui. Donc, nejmeɛ-d iṣurdiyen-agi, mbeɛd llan deg yiwen n lkunt. Nekkenti, qu'est-ce qu'on a fait daɣen, ma ad nehḍer ɣef les associations, i wigi d-nehḍer zgelli. Nekkni, i wacu neǧǧa iṣurdiyen d ineggura? Bac akken, yeɛni, ad nehḍer fell-asen, neɣ ad ten-nessexdem, axaṭer daɣen iṣurdiyen-agi, yella daɣen i uproblème daɣen deg-sen, axaṭer nesɛa problème akked GoFundMe. Akka. Tfehmeḍ? Yernu k-d-heddreɣ akka parce que par transparence i k-d-heddreɣ akka ass-agi, bac ad k-d-iniɣ belli effectivement nesɛa daɣen certains obstacles à ce stade-ci. Mais nekkenti, tout en travaillant avec les associations-nni concernant lqecc-nni, en même temps, nekkenti ur neẓri, ur neɛlim ara acḥal ara ɣ-d-tesqam l'action-nni, acḥal ara nxelleṣ lconteneur, acḥal, donc c'est pour ça on a décidé akkit di 11 yid-nteɣ. Transport di tmurt. Transport di tmurt, ur neẓri ara acu, ccɣel, c'est la première expérience qu'on a vécue. Donc ilaq ad nɛac ciṭuḥ l'expérience bac ad neɛlem comment ça se passe. Donc neǧǧa iṣurdiyen-nni armi d umbeɛd. D acu nexdem umbeɛd? Mi ten-id-nessufeɣ si lkunt-nni n GoFundMe, ifreq ɣef sin, ifreq la somme-nni. D'ailleurs, j'ai les chiffres dagi ma tebɣiḍ-ten, mais à peu près, yelha, yelha. Exactement. Donc, les chiffres, tenniḍ 513 boîtes i tceggɛemt akka. Anɛam. 514 boîtes. 514 boîtes. Mačči d leḥsab, mais meɛna wid i d-yefkan ad ẓren belli Exactement. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Fkan-d lamana, lamana tewweḍ bab-is. Dagi tura, iṣurdiyen negzem-iten ɣef sin. L'association n l'Arc-en-Ciel, wukud i tella en contact Melɛid, et de l'association La Main sur le Cœur, wukud i lliɣ nekkini en contact à Tizi Ouzou. La somme tella 5596 et 17 sous chaque association. Dollars. Dollars. Ad k-ten-id-iniɣ s imelyan n Lezzayer. Nefka-yasen exactement 86 imelyan u 250 en dinars, n dihenna. Yesselmed. Donc, ma yella tebɣiḍ daɣen ad k-d-nefk un petit détail d acu d-uɣen akk fell-asen. Nutni daɣen i d-fkan, d acu i d-uɣen fell-asen. Oui, ben oui, avec les factures, kullec. Voilà. Fkan-aɣ-d les factures, un suivi, puis à chaque fois tefkan les factures d les photos, amek i d-tenna Ḥasina, ad t-nexdem dans notre groupe da. Ay d-yaweḍ le message i nekk ad t-id-wezɛeɣ daxel le groupe, ad s-d-yaweḍ le message i Melɛid, tt-txedmem daxel le groupe, et puis on s'encourage mbeɛd. On s'encourage gar-anteɣ. Ad k-d-fkeɣ un exemple, une association i yefkan 84 melyun u 65 n dinar. Uɣen-d yis-sen rebɛa les frigidaires, i twaculin. Les réfrigérateurs, uɣen-d rebɛa les cuisinières, ifernuyen-nni imeqqranen, akked rebɛa les téléviseurs, uɣen-d des couvertures, 10 les couvertures d'une valeur n 350 alef. Yeɛni mačči les couvertures-nni cheap, ḥaǧa, mais ḥaǧa de qualité. Uɣen-d des matelas orthopédiques. Daɣen l'association Melɛid, daɣen tu peux dire daɣen les choses de Renaud Collier avec le monsieur. Les chiffres exacts, mais la même chose. La même chose, presque. Les frigidaires, les cuisinières, ifernuyen-nni uḥamu-nni imeqqranen. Donc, voilà, acu yelhan, ur fkin ara idrimen, ah? Non. Attends. Ur nebɣi ara, justement. Kennemti i yemsefhamen akka. Exactement. Nenna-yas, on sait jamais, di le foyer-nni, ur ttemsefhamen ara argaz-nni d tmeṭṭut d acu ara d-aɣen, neɣ akkagi, neɣ lḥaǧa. Nenna-yas de préférence, lɛibad ṣeddqen-ten-id i wakken ad nefɛen, meqqar ad nefɛen akken ilaq. Akka. Exact. Il y a un autre détail daɣen. Semḥet-iyi ma la heddreɣ aṭas waqila, c'est que uqbel ad sen-nefk iṣurdiyen i les deux associations, on leur a demandé, et c'est ce qu'on a convenu toutes, yeɛni, mačči kan ma ad hedreɣ kan ɣef l'association akked ixedmen nekk neɣ Melɛid, mais nemsefham akk le groupe-agi-nteɣ d'extra, akken qqaren, nenna-yasen, durant la distribution n les dons-agi, ad tettakem i lɣaci, muqlet anwa i ixuṣṣen, muqlet les familles yellan vraiment dans le besoin. Akkagi mi ara wen-d-nceggeɛ iṣurdiyen, tɛelmem umi ara d-taɣem lqecc-nni. C'est ça la beauté des choses. C'est bon, ça, on avance. Tfehmeḍ? Donc, nekkenti, donc, mi nceggeɛ iṣurdiyen-nni yakan, les familles, elles étaient déjà présélectionnées. C'est bien. Oui. C'est pour ça, akkagi neẓra tura axxam ay yilin ur sɛan ara même pas takuzint, en fait, qqaren la cuisinière deg ara ssewwen. Kečč ad truḥeḍ ad sen-tefkeḍ iṣurdiyen, ur ẓran ara, Mačči zemren ad ruḥen anda nniḍen. Ad ruḥen anda nniḍen, ça répond pas au besoin, au vrai besoin de la famille. Donc, nesɛa les familles, d-iniɣ, ça fait chaud au cœur ma teẓreḍ akken yiwet, amek i teṭṭef afurnu-nni n lḥamu, ccetwa tewweḍ-d, texdem-as afurnu ad tesseḥmu. Peut-être c'est rien pour les autres, mais nettat peut-être meskint d win i d ttawil akk i teḥwaǧ. Kul yiwen d acu d-yuɣ, la cuisinière, la machine à laver, nesɛa yiwet diɣen meskint, ur ẓriɣ ara, c'est une maladie, neɣ acu akken, Melɛid. Ifassen-is. Lḥaǧa. Mais ça veut dire ur tezmir ara ad tessired iceṭṭiḍen. Voilà. La conseillère et la conseillère uɣen-as-d la machine. La machine à laver. Donc, voilà. Ay, yernu k-d-iniɣ lḥaǧa nniḍen daɣen, ce qui nous a marqué, c'est que les associations, nekkenti nettxemmim amek ara nernu iṣurdiyen, ad sen-nefk i le transport-nsen. Ẓid di tmurt, c'est pas facile, ils n'ont pas les moyens nesɛa dagi, neɣ ala, ad tecruḍ akamyun, nekkenti la veille nella nhedder di la réunion ɣef annect-agi, amek i nezmer ad sen-nernu i wannect-a. Ur tebɣimt ara ad sen-ternum leqdic ar dinna, meḥsub. Ameṣruf diɣen. Voilà, eh ben, mi nehder d les associations, eh ben, la responsable tenna-yak, nekkini nniɣ-as balak ad tdépasiḍ le budget-nni m-d-nefka yakkenni. Parce que texdem les listes, atan nxemm akken, nxemm akken, ala Melɛid. Nniɣ-as balak ad tdépasiḍ le budget, tenna-d Malika ur ttxemmim ara. Tenna-d atan nejmeɛ-d iṣurdiyen i yiwen uqcic brûlé, nexdem-as une chirurgie, une opération, ggran-d seg-s iṣurdiyen, aql-aɣ nessexdem-iten bac ad ten-nernu f iṣurdiyen i d-tceggɛem. Voilà, voilà. Awa, d imdanen, d imdanen, vraiment, ḥuddu ḥunnu. Yelha, yelha imdanen ad slen akkagi akken meḥsub, win yefkan kra, ad ẓren yettaweḍ ar win i ten-yeḥwaǧ. Yewweḍ mliḥ, mliḥ. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwen n wawal, akkagi d-tenna Malika, nekkenti nella la nhedder, nettnigusi, neqqar-as, wigi d agi ara ɣ-iɛawnen di leqdic-agi, nenna-yas nezmer ad s-nxelleṣ akkagi les frais de transport, ikamyunen, ma kra, ilaq ad neɛzel akkagi cwiṭ n tṣurdiyin bac ad s-ten-nefk. Umbeɛd wigi les associations uɣalen-aneɣ-d s lexbar, nnan-d vraiment, yeɛni, yiwet n la solidarité, lɛibad fkan-d ikumya-nsen, fkan-d, on n'aurait même pas besoin. Twalaḍ les photos-nni n lɛid, tceggɛem ikamyunen timecṭaḥ, les Mazda. Ils utilisent tous les moyens. Tracteur, ayen yellan. Ayen yellan. Cudden akk frigidaire, les cuisinières, kullec. L'essentiel ad yaweḍ s Ayen icebḥen deg wayagi, d imezwura-nneɣ. Imezwura-nneɣ slemden-aɣ acu d tiwizi. Wala ara kem ya Lmehdi. Xas akka ur tt-id-nesmektay ara, meɛna yelha ad t-id-nesmekti. Ma walaɣ ara aṭas, yeɛni, n yegduden akka am nekni, akka, xaṭer nekker deg-s, nexdem-itt i tudrin-nneɣ irkelli, tella twizi, newwi-tt-id akkenni, anda truḥeḍ, ad tettraǧuḍ, anda tqedceḍ, anda txedmeḍ, anda tefkeḍ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Donc, muqel asmi d-tusiḍ, par exemple, asmi d-tusam kunwi, kečč d Farid, urkelli d tarbaɛt-nni, urkelli tusam-d, c'est pour prendre des vidéos, des photos, sans vous rendre compte, tufam-d iman-nwen zdaxel ukamiun, tettɛemmirem. Akud-nteɣ urkelli, akud-nneɣ urkelli, ḥuddu ḥunnu fell-awen kunwi daɣen. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i kunemti, ihi, aḥuddu ḥunnu i taliwin, i tal ixeddmen, i win ixeddmen, win iteddun, ixeddmen tiwizi. Ataya, xaṭer tamurt n Leqbayel aṭas i teḥwaǧ. Lamma dɣa ass-agi, ikruten-nneɣ diɣen ḥwaǧen tayet. Akka. Ur ẓriɣ ara, donc, nehḍer-d ɣef acu i d-tuɣem irkelli, les achats, akkagini, d ayagini. Ur ẓriɣ ara tella une lettre remerciement, neɣ akken tettasem tettarram tajmilt i yumi. Eh ben, tajmilt-agi d tabrat i nekteb urkelli, daɣen ad uɣaleɣ ɣer 11 n lxalat. Nexdem-itt toujours avec le consentement de chacune, les idées de chacune. Nexdem-itt, nceggeɛ-itt urkelli les associations i ɣ-iɛawnen. Nceggeɛ-itt i lgrup n yessi-s n tmurt-agi, amek i d-teqqar akka, c'est un groupe de femmes avec qui on a commencé l'action-agi. Nceggeɛ-itt, nceggeɛ-d yiwet i keččini, nceggeɛ-d i yessetma-k. Donc, nceggeɛ-itt i lmarci Ǧurǧura. Nceggeɛ-itt i tin, isem-is tin, Maman Dabapri. Les collaborateurs. Donc, les collaborateurs, les collaboratrices, sans exception. Sans exception, mais ilaq ara tettum ara daɣen wid i d-ifkan daɣen. Oui, c'est ça. Exactement. Akk wid i d-ifkan. Neɣ win ad d-iruḥen tmerkim isem-is, tceggɛem-as diɣen, amek? Xaṭi, akka am lgrup n yessi-s n tmurt, par exemple, nexdem, neɣra-t-id en direct. Oui, oui. Neɣra-t-id en direct, dagi une copie, de toute façon. Neɣra-t-id direct. Ah, ur meqqret ara mliḥ. Non, mais c'est d-ɣret, allez-y, hein, ad telhu. Ah, ur meqqret ara mliḥ. Axaṭer tiḥdayin diɣen, ma tiniḍ, ɛawnent, ɛawnent di les étapes de A jusqu'à Z, ad asent-ibarek Rebbi. Ɛawnent di leqdic, asmi i nɣil ad fkant-d lqecc iqdimen, llant tid ixedmen diɣen la vente garage. La vente garage-nni tefka-d iṣurdiyen, iṣurdiyen-nni nerna-ten, nerna-ten. Safi, kul yiwet amek ayen umi tezmer. Akka, aruḥ awal ar ɣur-na Malik. Ulac leqdic amecṭuḥ, ulac leqdic ameqqran. D'accord. Yerbeḥ. Ihi, nekteb-as akka, a Lmehdi, chers collaborateurs et collaboratrices, c'est avec un immense plaisir que nous écrivons cette lettre de remerciement qui est la consécration d'un travail bénévole de plusieurs mois. En effet, depuis le 9 août 2021, dont la date à laquelle notre chère Kabylie a connu des incendies d'une ampleur jamais vue précédemment, qui a coûté la vie à plusieurs citoyens et qui a engendré des dégâts matériels très importants. Nous avons travaillé très fort à transmettre une aide à nos compatriotes au pays afin d'adoucir un tant soit peu leur fardeau. Une collecte de fonds et une collecte de dons ont été mises en place. Oui. Durant cette mission, vous avez été à plusieurs égards des collaborateurs hors pair. Grâce à votre soutien et à votre aide, une précieuse pierre a été ajoutée à l'édifice de succès de cette initiative purement bénévole. Et grâce à votre aide, les dons distribués ont dessiné un sourire sur le visage de petits anges, des foyers traversant mieux l'hiver. Des familles auront un souci de moins dans le quotidien en cette période. Super, merci. Alors, donc, votre générosité nous réchauffe le cœur. Elle nous rappelle que l'humanité est ce qu'il y a de plus beau chez l'humain et nous renseigne sur le lien fort qui lie Algériens malgré distance. Cette initiative prouve encore une fois qu'ensemble, nous sommes capables d'accomplir de petites et des grandes merveilles. Au nom du groupe de coordination de cette action, mais aussi au nom de tous les donateurs et bénévoles qui ont rendu possible cette action, cette mission, nous tenons à vous dire du plus profond de notre être merci. Tanemmirt. Donc, est-ce que je... Oui. Donc, dagi, je vais citer les noms, tid i iqedcen yid-neɣ, akken i t-id-nenna, nusa-d di tlata yid-nteɣ ɣer dagi, mais leqdic yettwaxedmen di 11 yid-nteɣ, tilawin umi rreɣ tajmilt, ad sent-nerr tajmilt akken ma nella ass-a. Donc, la lettre-agi a été signée par Sofia Chala, Hassina Hamdi, Kahina Jayed, Malika Hussein, Kahina Ladj, Rbiḥa Warari, Amal Rǧuḥ, Fatiḥa Salaḥ et Melɛid Yeḥyawi. Tanemmirt-nwen. Ihi tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agi-nni, d leqdic zeddigen, ayen din. Wid i ɣ-d-ittabaɛen ass-agi-nni, ad walin akken leqdic yedda akken tebɣamt, akkagini. Yellan ucṭuḥ n wuguren, tzegrem-tent, ulac leqdic, yeɛni, isehlen, mais meɛna ma tili tayet, ma tili nniya, ma yili ufud, isenfaren ttalin. Akkagi, tanemmirt tameqqrant, yeɛni aṭas akka d-nenna i tazwara, aṭas, aṭas, aṭas Iqbayliyen, Tiqbayliyin fkan, meḥsub s tdukli, iruḥen ɛawnen tamurt n Leqbayel, u mazal, u mazal ad nɛawen tamurt n Leqbayel. Awal n taggara, yal yiwet seg-kent, ad tezmer ad Ḥasina Glen Arifi, atan usawaḍ ɣer weltma. Tanemmirt a Lmehdi. Donc, awal n taggara, nekk ad d-iniɣ tanemmirt i kra n wid iɛawnen s lebɛed neɣ s lqerb, imi ɣef ufus-agi i d-nefka i tuddar-nneɣ, i teqbaylit-nneɣ. Ad d-iniɣ tajmilt tameqqrant diɣen i teḥdayin-agi anda ttekkiɣ nekkini. Mais ur s-ttsemmiɣ ara taggara n uxeddim-agi, taggara ufus-agi d-nefka i teqbaylit. Mais tura i yebda, axaṭer tagi ayen akka nexdem akka, d amezwaru, d ṣṣeḥ, akka d-tenniḍ a Mehdi, akka t-id-nenna irkelli. Llan-d akka cṭaḥ n wuguren, mais akken teqqar yemma, ula d taleqqimt ma tegreḍ-tt deg uqemmuc-ik ur tt-teffiẓeḍ ara, ur tbelleɛ ara. Safi, c'est normal ad d-yili wannect-a, mais nekkenti deffir wayen i nexdem akka, deffir l'action-agi, nlemd-d aṭas deg-s, nlemd-d axeddim afus deg ufus, nlemd-d axeddim, nettemcawar wamgar-nteɣ. Safi, tura nekkenti, tagi tfuk, mais tiyaḍ tura ara d-bdunt. Tanemmirt, u s teɣzi n leɛmer-nwen akk. Ar ɣur-m a Malika. Malika, nessaweḍ ar ɣur-m. Tanemmirt, Ḥasina. Nekk, a Lmehdi, ad wen-d-iniɣ ɣur kulli, kra win iqedcen akk di l'action-agi, ad s-rreɣ tajmilt. Ama d tiqcicin i wukud i xedmeɣ, ama d yessi-s n tmurt, ama d kunwi, ur kulli, kul yiwen, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Donc, mi akken i ẓriɣ akken yakk les vidéos d les photos n wayen qu'on reçoit si tmurt, am akken i d-nniɣ dans le live-nni xedmeɣ akken tikkelt-nni iɛeddan akked Melɛid, ce n'est qu'une goutte d'eau dans un océan. Ça veut dire que win yebɣan ad ixdem kra, c'est le moment ad t-ixdem. Aṭas, aṭas les familles, nesɛa d'ailleurs même di Facebook, tid i d-iqqaren le village-inu ur t-yewwiḍ ara, neɣ les voisins-inu ur ten-yewwiḍen ara, xas rɣan. Nekkenti ad d-nini awal ass-agi, l'action-agi ur tt-nexdim ara, nexdem-itt pour la Kabylie. Mais on peut pas toucher tous les villages, on pouvait pas toucher irkelli lɛibad. Donc, ad ken-d-iniɣ kan, akka d-tenna Ḥasina, ad d-rnuɣ ɣef wawal-is. D'ailleurs, nhedder souvent ɣef annect-agi. Am melmi nezmer ad nexdem d'autres actions nobles am tagi i nexdem ass-agi, ad tt-nexdem sans hésitation. Acu kan, un conseil ad d-fkeɣ, Mi ara tkumaṣiḍ l'action am ta, c'est une responsabilité morale. Donc, mi ara tt-tkumaṣiḍ, ilaq ad truḥeḍ, ad tt-tebduḍ arma d taggara. Xas akken, quels que soient les obstacles ara d-tafeḍ. Ḥuddu ḥunnu fell-awen. I tanemmirt tameqqrant i lweqt-agi i ɣ-tefkiḍ akka, a Lmehdi, kečči d umeddakel-ik. D lemzeyya. Tanemmirt. Tenniḍ-d awal yecbeḥ. Tiqqit, tiqqit am waman. Akken tiqqit daxel umyag, l'océan. Meɛna ma ulac tiqqit-nni, ulac. Ur ttili ara teqwa nniḍen. Akken i d-iqqar yiwen. C'est des petits sous qui deviennent des milliards. Voilà, exactement. Nekkini ad k-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi ɣ-tefkiḍ l'occasion-agi bac ad nehḍer f ayen ur d-nettban ara, parce que c'est beau dire que on fait l'action, on fait l'action, mais aṭas n leḥwayeǧ i yellan deffir, donc am akken les associations, donc tajmilt tameqqrant i les associations, i lɛibad akk i ɣen-iɛawnen, i ɣen-isehlen akk, bac akken l'action-agi ad taweḍ ɣer la fin. Puis tajmilt tameqqrant aussi i teqcicin yessi-s n tmurt. Axaṭer lukan mačči d nitenti i d-ifkan, ur nettaweḍ ara diɣen ad nessiweḍ ula d nekkenti. Donc akka, puis ce n'est qu'un début, inchallah, d'autres actions, inchallah. Nekkini zemreɣ ad d-iniɣ, ur walaɣ ara tḥebsemt. Terẓamt asalu, terẓamt asalu, terẓamt asalu, xaṭer terẓamt asalu, tura tessnemt iberdan, teẓramt amek ara txedmemt irkelli, meḥsub ad d-tas, asenfar ad d-yeshel. Yeshel. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a Lmehdi. Tanemmirt-nkent yiwet yiwet, aḥuddu aḥunnu fell-akent. Wid i ɣ-d-iṭṭafaren, tanemmirt-nwen, ar tayeḍ, ar tasgilt tayeḍ. Tanemmirt i gma-tneɣ Ferḥat, Ferḥat Saɛid i yellan deffir tmacint. Tanemmirt-ik. Azul i tal yiwet, azul i yal yiwen i ɣ-d-ittwalin. Ass-a, ad neddu d Taddart TV, ad nwali amek wid yettaken tayet ɣer tmurt, amek i qeddcen, d acu isenfaren i d-wwin akken ad ssawḍen tayet i tmurt n Leqbayel i yenṭerren deg unebdu-agi yezrin, ar ass-agi i mazal daɣen tikit teḥwaǧ tayet. Ur nezmir ara ad nebdu tadwilt-agi-ni, send ilaq ad nefk tabɣest, tabɣest i tal tin, i yal win tḥuza tmes, ad s-nini iɣsan-nwen di talwit, ad fell-awen isuref, tabɣest i twaculin-nsen, daɣen tin neɣ win tawacult, yeɛni tḥuza, i iḥuza unfafad, ad wen-nini daɣen tikelt tabɣest. Ad steɛfun di talwit. Akken daɣen tikit, nessaram yal win yellan d anekruf ass-agi-ni, ilaq ad d-yeffeɣ, ad yili deg twacult-ines. Ihi, ass-agi-ni, ad neddu d yiwet terbaɛt, dagi-ni di Lkanada, di Lkibek, La Main Tendue pour la Kabylie, tayet si tmurt n Leqbayel, i d-yellan deg unebdu-agi yezrin, tagi-ni d tarbaɛt anda llant tlawin-agi ticebḥanin. Azul. Tella weltma-tneɣ Ḥasina, azul a Ḥasina. Azul fell-ak a Lmehdi. Tella weltma-tneɣ Malika Ḥusin, azul a Malika. Azul a Lmehdi. Tella weltma-tneɣ daɣen tikit Mlaɛi. Azul. Donc, yelha ad nini daɣen tikit, aṭas i iqedcen yid-sent, nutni ad d-yawin ameslay, mačči ala nutni, meḥsub ass-agi ad mmeslayent, yelha. Ayɣer? Axaṭer bɣant ad rrent tajmilt, tanemmirt, i tal tin neɣ win i sent-ifkan tayet dagini, ama dagi di Lkanada, ama dihin daɣen di tmurt, axaṭer ma ar tmurt daɣen kit, ur ifuk ara leqdic si Kanada, ilaq ad afen daɣen dihin di tmurt, amek yeɛni ara yaweḍ wayen i d-wwint i wid yeɛni yenṭerren. Daɣen tikit ilaq ad tili tezdeg. Tezdeg di leqdic, akken imdanen ad walin win i d-ifkan tayet, ad s-yini, ur fkiɣ ara tayet kan akkagini, donc yewweḍ ar tmurt, imdanen ad ferḥen. Akken i daɣen tikit, ma usan-d isenfaren wiyaḍ, ad ddun ar zdat. Akka? Ihi, ad nebdu isteqsiyen-nneɣ, nekk heggaɣ-d yiwet tkarnit akkagini. Donc, tarbaɛt Main Tendue pour la Kabylie, tayet i tmurt n Leqbayel. Aseqsi amezwaru, amek i d-ilul usenfar-agi, tikti, melmi? Melmi, ma tzemrem ad d-tefkem akkagini la date? Donc, azul a Lmehdi, azul win ay isellan, win i ɣ-d-ittwalin. Donc, ma ak-d-fkeɣ la date, la date tamezwarut ur kul deg teḍra tmes-agi, le 9 août 2021, d ass deg way tekker tmes di la Kabylie, ad iniɣ, ad yerḥem Rebbi urkelli wid i yemmuten, lkuraj urkelli i yimawlan. Azekka-nni di 10 deg waggur kan, donc ssiwleɣ i yiwet gar tejmaɛin-tagi neɣ n temdukal-iw urkulli, bac akken ara ad nqelleb jmiɛ urkulli acu i ilaq ad nexdem bac akken ad nɛawen la Kabylie-nneɣ. Umbeɛd dinna nexdem-d asiwel-agi, nexdem le premier rassemblement dagi di Montréal, di le parc Maisonneuve, exactement le 10 août 2021. Et le rassemblement-agi nehder-d urkulli ɣef ayen i teddu ad nexdem ɣef l'action-agi, mais ur gmin ara belli ad teḍru c'est une action ara yeṭṭfen urkulli 6 cchur neɣ kter. Am akken nella akka ass-agi. I syenna si 10 deg waggur-nni mi nexdem le rassemblement di le parc Maisonneuve, nexdem-d un appel, et le 14 août, nexdem un deuxième rassemblement, andi déjà nekkenti nemnal di 11 id-nta, nexdem tout de suite un groupe, nexdem un appel aussi le groupe n yessi-s n tmurt, dinna nexdem-d, nessewjed-d un plan d'action. Yeɛni acu ilaq urkulli ad nexdem, étape par étape. Et syenna commence vraiment les réunions gar-anteɣ urkulli 11 id-nta, seg wass-nni yeɛni ur neḥbis ar ass-a bac akken nqelleb-d d acu ilaq ad nexdem, acu les actions ara nexdem sur le terrain bac akken ad nɛawen la Kabylie-nneɣ. Atan ihi fkiɣ-ak-d les dates, a Lmehdi. Tanemmirt, axaṭer mačči d ayen isehlen a Ḥasina. Ur temyussanemt ara, d asenfar akken kan yebda, ilaq ad tjemɛemt wid ara iqedcen, mačči d yiwen umdan neɣ sin neɣ tlata. Donc, exactement. Tessawlemt, akka i teqqar weltma-tneɣ Malika, temlalemt, après, tzemreḍ ad d-tiniḍ amek i d-ddant tiyaḍ, rnant-d ar ugraw-agi-nkent? Azul fell-awen, ɛeslama-nwen ar ɣur-neɣ dagi i telwit, tedwilt-agi. Donc, tamezwarut, ad s-iniɣ tanemmirt i Lmehdi, tanemmirt i Malika, tanemmirt a Melɛid, imi d-nruḥ ass-agi deg usemmiḍ-agi, Mehdi. Negrez ciṭuḥ, negrez ciṭuḥ, mais toujours dans la bonne action. Ur yeshil ara akka d-tenniḍ, mais ticki tesɛiḍ lḥaǧa deg wul, nekkni netturebba-d, nekkni s yessi-s tiqbayliyin. Amek i qqaren, ma t-id-iniɣ akkagi, tḥusseḍ s nnif-nni i nesɛa akkagi, si tuddar akken ma nella i d-nusa, ur yeshil ara ad tjemɛeḍ. Mi nemsawal wamgar-nteɣ, ulac tin iḥebsen, akken ma nella, akken d-tenna Malika, di 11 yid-nteɣ, d ṣṣeḥ ur nemyussan ara akken ma nella, tura, bon, nekk Melɛid d tameddakelt-iw, Malika d tameddakelt-iw, nemyussan, mi llant tiyaḍ ur nemyussan ara mliḥ, mi ur tezmireḍ ara ad tamneḍ amek, f laǧal l'action-agi, f laǧal lemɛawna, nemyejmaɛ-d, newwi ṛṛay-nni lɛali, la bonne décision pour aider. Nerra akk ayen nniḍen ar deffir. L'objectif, c'est ad nɛiwen taqbaylit, ad nɛiwen tuddar-agi-nneɣ. Amek? Nehḍer, akka d-nniɣ, fiḥel ma nɛiwed-d ayen i d-nenna, après le parc-nni, tout ça, ad k-d-iniɣ, des fois nettemsawal tlata iberdan, rebɛa deg wass, ur yeshil ara, llant tid imiren d tixeddamin, llant tid llan en vacances, mbeɛd yiwet tuɣal ar uxeddim. Ur k-d-qqareɣ ara daymen nettemsefham f yiwen n ṛṛay, mais ma tiliḍ ṛṛay-ik iban d acu tebɣiḍ, à la fin nettemsefham, nennejmaɛ f yiwen n ṛṛay, nemsefham acu nebɣa nexdem, nemsefham acu, amek i ilaq ad nɛiwen, ṛṛayat qwan, xaṭer ma tiliḍ tbeɛdeḍ ɣef wid-ik, alukan ad tafeḍ kullec ad sen-tessiwḍeḍ, mais imir-nni, finalement, ur yeshil ara. Akka k-d-tenna weltma-tneɣ Malika, Melɛid ad d-tkemmel diɣen après. Ur nenwi ara ad d-nawi 6 wagguren, 7 wagguren-agi. Xaṭer ma gezmeɣ awal s tament, ha? Akka, ɛza Rebbi. Xaṭer mačči kan ad nejmaɛeḍ dagini, ilaq, xaṭer mačči d yiwet tɣawsa daɣen tikti axir yellan daxel, ad tjemɛeḍ, txemmem daɣ taɣawsa tayeḍ, tjemɛemt-d idrimen. Exactement. Ilaq ad tawḍem anda ad tjemɛem, ilaq ad tceggɛem ar tmurt, ilaq ad tetbeɛem akk leqdic-agi-nni alma wwḍen ar dihin. Unadi wala nekk iga ma tasini, d lḥaǧa tamecṭuḥt, d taɣawsa kan tamecṭuḥt, ameɛna ɣef tmurt-nneɣ, ɣef id-nneɣ. D ṣṣeḥ. Txedmemt, yeɛni, ayen zeddigen, ayen zeddigen, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt. Mliḥ, donc, aseqsi amezwaru, ɣef, xaṭer aṭas n tɣawsiwin i txedmem akka d-nniɣ, tjemɛemt-id ayen, des articles, hein, akka, d ijdiden, d ijdiden i d-tjemɛem, akka, ijdiden. Ma tzemreḍ ad d-tiniḍ d acu i yellan daxel, acu i d-tjemɛem, est-ce que d lqecc, neɣ d tiɣawsiwin tiyaḍ, articles scolaires igerdan, neɣ d acu i yellan daxel. Daɣen tikit, ma yeshel-akent ujmaɛ-nni, anda i t-tsersem, atan ur ssawḍeɣ amlal. Azul fell-awen, donc merci beaucoup les filles de votre présence. D ṣṣeḥ akkagi, umbeɛd ad kemmleɣ ɣef wawal n teqcicin-agi. On a départagé les tâches, tella tin ixeddmen la rédaction. D'ailleurs, on a commencé par la lettre-nni qu'on a envoyée aux autorités yellan dagi di Montréal. Après, tella lancer la collecte d'argent, GoFundMe. Tiyaḍ, on s'est occupé, nejmeɛ-d, on a désigné des familles, wanda, zeɛma, di Nord, di Sud. Laval, Longueuil, Montréal, Brossard, akka. Ouais, c'est bon. Réparti-tent akk akkagi, après tejmaɛin. Les points de chute. Exactement. Les points de chute. Umbeɛd tejmaɛen lɛibad, ttwalin les familles qui sont proches d'eux. Puis après, nettawi-d, ima d-nejmaɛen aṭas les boîtes, nettruḥu nettawi-ten-id, neɣ llan wiyaḍ ttawin-d directement. Umbeɛd llan lɛibad, ad sen-ibarek Rebbi, i ɣen-ifkan les locaux-nsen, am Mahmoud Abapri, marché Djurdjura, yella aussi marché Mon Village, yella un autre point de chute, coiffure Djurdjura aussi. Coiffure Djurdjura. Et wigi akk les points de chute irkelli, nesrusu dinna, nsers-iten comme, on les a utilisés comme des dépôts. Umbeɛd nettawi-d irkelli, mais le point de chute ameqqran ɣer Mahmoud Abapri, dinna qu'on a emballé irkelli. Et pour répondre à ta question, il y a la fourniture scolaire, llan iceṭṭiḍen d ijdiden, yella kra, les médicaments, les pansements. Yeɛni, axaṭer, semḥi, axaṭer yella ad nesmekti, di teswiɛt-nni n tmes, aṭas i yerɣan, aṭas i ffɣen ixxamen-nsen, ur yesɛi ara axxam. Donc, kunemti txemmem akk wagini bac ad tessiwḍemt ayen ara iḥwaǧen, ayen ara sqedcen. Exactement, les jouets, llebsa, yeɛni toutes sortes de choses. Il y avait pas de limite, ad tawiḍ waya neɣ aya neɣ aya neɣ aya. Mais la majorité du temps, yeɛni, c'était la fourniture scolaire. La fourniture scolaire, ouais. Pour les enfants. Pour les enfants. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ad uɣaleɣ kan yiwen n tneqqiṭ tamecṭuḥt tgerrez ayen i tenniḍ-tt-id. Oui. Tenniḍ-d, tennamt-d comme quoi txedmemt ayen, une lettre, les autorités dagini, akken ad sent-tinim aql-aɣ ad nexdem une collecte de fonds, ainsi de suite. Txedmemt tagi, tagi d lha tagi. Nexdem-itt, nexdem-itt, nceggeɛ-itt i lbiru n Justin Trudeau, nceggeɛ à tous les bureaux des instances, yeɛni politiques, au niveau du Québec et au niveau du Canada. C'est tout un travail, là. Tura, est-ce que txedmemt akken ad ẓren, en même temps pour vous protéger, comme quoi, neɣ amek? Nexdem bac ad ten-nesseɛlem déjà que aql-aɣ c'est une communauté assez importante dagi di Québec, et pour les informer également de ce qui se passe dans notre Kabylie, di tmurt-nneɣ, dans notre, akken qqaren, ansi d-nekka, ad ɣ-issinen mliḥ. Aql-aɣ nettwaqreḥ. Nettwaqreḥ aṭas, aṭas, mais kra swayes izemren ad d-ɛiwnen. Et c'est suite à ça aussi, nexdem la collecte de fonds, u swayes daɣen i d-nejmeɛ iṣurdiyen, tagi daɣen i d tamsalt f waya ad nehder mbeɛd. Ad nehder fell-as. Exactement. Tanemmirt tameqqrant. Newweḍ tura, atan aṭas, aṭas n tɣawsiwin i nejmeɛ, ama walaɣ, lliɣ même dinna ass-nni mi akken i lkuntinir-nni. Tɛawneḍ, mačči teẓriḍ kan. Ɛawneɣ ciṭuḥ, meɛna nxemmem, nxemmem akken ulac. Tɛawneḍ. Meḥsub wid i ɣ-d-yettwalin di ɛeddit, ad s-inin, ilaq ad tissineḍ imdanen. Ilaq ad teẓreḍ wi yesɛan lkuntinir, wi yesɛan un entrepôt, anda ad tesserseḍ. Yeshel leqdic-agi-ni unadi, xaṭer tura s-tiniḍ ad ceggɛeɣ ɣer tmurt, d awal. Ma tɛeddiḍ ar wennar, d aserwet. Effectivement. Ad tessizedgeḍ, akka. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ma yeshel, ma tzemremt kan ad d-tawimt awal-agi ɣef wayagi, ɣef lkuntinir-agi-ni, ar kul amek i t-id-tewwim, l'entrepôt-nni, hein? Vas-y, Mlay, vas-y. Allez-y, je vous laisse la parole. Vas-y, Ḥasina. Neǧǧa awal i Malika axir. Iwacu? Ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi. Donc, ad k-d-ḥkuɣ amek. Donc, le conteneur-agi, amek i teqqareḍ akka, wellah, isem-ik, a Lmehdi, mačči d lḥaǧa isehlen, yeɛni, bac ad tafeḍ win i k-iɛawnen. Di tmurt n lɣerba, di tmurt anda kul yiwet zeyent-aɣ, amek i d-nnant teqcicin-agi, timeddukal-iw zgellin, ta txeddem, ta tesɛa dderya, ta tesɛa des responsabilités, mačči d ayen i isehlen akkit. Donc, mi d-nufa le conteneur-agi, yeɛni, amezwaru, le conteneur ukud i nexdem des stratégies, ukud i ɣ-d-ildin tiwwura. Win aɣ-d-ildin tawwurt anda ad nsers lqecc, ildi-yaɣ tawwurt. Umbeɛd ɣlint-d kra n les difficultés. C'est sûr que dans chaque action, surtout une action aussi complexe am tagi nexdem akka, ur tezmireḍ ara ad tt-txedmeḍ kan d'une manière très, très facile. Ilaq des communications, ilaq une collaboration. Nekk di lxedma-agi nhedder aṭas ɣef la collaboration. Et dans la collaboration, ilaq une communication efficace. Et donc, mi ara d-tafeḍ akkenni il y a des obstacles, il faut immédiatement y remédier. Donc, il faut tafeḍ des solutions de rechange. Il faut, ilaq ad tafeḍ immédiatement une solution. Tesɛamt un petit retard apparemment, hein. Nesɛa, effectivement, tout le monde est au courant. Et puis, on l'a dit haut et bien akken qqaren. Mais effectivement, on a donné des justifications i wacu nesɛa retard-agi. Le conteneur, hein. Le conteneur, exactement. Donc, le conteneur-nni, dayen ulac-it, parce qu'il y avait des difficultés, et puis on n'hésite pas de le dire, pour des raisons X, qu'on va pas nommer, bien sûr, sur le plateau, mais tout de suite, on a trouvé, tout de suite, nexdem une réunion d'urgence gar-anteɣ, 11 yid-nteɣ, on a discuté, puis on a trouvé une solution de rechange immédiatement, et on a trouvé une solution. Et c'est pas évident. Non, non, c'est clair, c'est pas évident, mais pas évident. Mais ma, mais ma tɛewleḍ, tesɛiḍ la volonté, la motivation. Win yebɣan, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yebɣa, iḥemmel, yeɛni, nḥemmel la Kabylie, deg wul-nneɣ, nḥemmel-itt, nruḥ, akken qqaren s lǧehd, nruḥ avec une conviction. Ccɣel am akken i neggul, ad naweḍ jusqu'au bout. D'accord, c'est ça. Il faut pas. Donc, dès qu'il y a un obstacle, il faut trouver une solution, un plan B. Il y a un plan A qui n'a pas fonctionné, puis on condamne personne. Ilaq ad naf une solution. Donc, yelha asenfar, ma txedmeḍ asenfar, yal asenfar, ama d asenfar iman-ik kan, llan wuguren akka imecṭaḥ, meɛna ma yella akkagi d afud, d tayet ara tefkeḍ ar tmurt, win umi tenniḍ akken aql-i da. Tanemmirt. Yella wayagi da. Exactement. Win ara tiniḍ akken aql-i da. Aql-i da, et puis même le travail de groupe, d'équipe-agi nesɛa akka, c'est un travail aussi colossal. Llant tid i yeǧǧan lxedma-nsent, llant tid i yeǧǧan arraw-nsent imecṭaḥ ad ttrun, xeddment did-nteɣ, elles répondent aux appels-nni nxeddem, des fois nettaweḍ jusqu'à 3 heures d'appel, nekkni aql-aɣ nhedder, on essaye de trouver des solutions. Ur nettemsefham ara akkit, surtout les points akken ma nella, mais toujours est-il, vers la fin, nettaf toujours une solution commune. Voilà. D asenfar igerrzen ayendin, tamurt n Leqbayel. Aṭas, yeɛni, mačči ar yiwet terbaɛt neɣ snat, tidukliwin, tuddsiwin, ama si Lkanada, ama si Fransa, ama si Legliz, si Marikan, fkan-d akk tayet, yal yiwen amek yezmer. Yiwen yefka-d d akud-ines, d lweqt-ines, yiwen yefka-d d idrimen, yiwen yefka-d aql-ik, aql-i da, yiwen d ameslay kan, d aẓidan, akin aql-i dagini, ma teḥwaǧem-iyi. D ayen i yessawḍen aṭas n ssamaḥ, ur tezmireḍ ara, aṭas, teḥwaǧ aṭas tmurt n Leqbayel. Ass-agi teḥwaǧ ayendin aṭas n tɣawsiwin, ameɛna ur d-yefkan tayet, aḥuddu aḥunnu, tajmilt akk i tin i win i ixedcen. Ad d-uɣaleɣ kan ar le conteneur-agi, akken walaɣ yeččur, yeɛni meqqer quand même, aṭas n tɣawsiwin tjemɛem. Oui, d ṣṣeḥ, aṭas. C'est, walaɣ, c'est vraiment, c'est, waouh, c'est aḥuddu aḥunnu fell-akent. Tzemreḍ ad d-tiniḍ tiqbayliyin, tiwaculin iqbayliyin i yellan dagini, meḥsub fkan-d afud, fkant-d, ruḥent-d, meḥsub ur cuḥet ara. Vraiment, kan ad twaliḍ akkagi ma tkecment akk leḥwayeǧ-nni, vraiment, c'est quelque chose. Ur numin ara, ur numin ara d-yekcem akk wannect-nni. Voilà, ma tettwaqerḥeḍ akka. Yernu tella lḥaǧa daɣen i tiqcicin, ma tecfamt, mi nebda akkenni, ur neɛlim ara d acu ad nejmeɛ, ur neɛlim ara.